Тас көрүҥмүтүнэн тугу эрэ этэбиппат хаҥарбаккабыт эрэ. Самовыражение. Ага. Общаемся. Эн бу жилетка тура мен режиссербун диилэр. Кто такой, чтобы сирэй хара ханья? Онтон нуччалыы хаҥарар буоллаххына хахалы токуйдууруҥ аччыбба. Ага, хахалы токуйдуон тугуй оччоҕо? Маркетинг наһаа киэҥ. А мин билэминэн билэрбин кэссиин диэн. Вообще сыыһа эбит. Это закрытый мозг типа. Обесценение гына продвижениеҕа, командаҕа в целом маннык үлэлэспитим. Уонна Алматыга кэһалдым. Кыдьык братский народ диэбит курдук жестко баар этэ. Сахаҕын бэйэн бэйэҕэр таптыыр буоллаххына, көрөр, уастыыр буоллаххына, атын омугу эмиэ хатаан уастыыр кыахтаах буолаан диэн. Элбэх баҕайы хаччыган оһоллубут. Интересно, за сколько оһоллубутуй? Тэрээһиннэх баай мероприятие ааспыт диэбит курдук типа лайк зацепила да тебя лайк диэбит курдук өйдүүбүн аха онтон уже буолан буолан уже били ыҥырыылаах ыалдьыт курдук буоллум да еще баайта онно ол тиийбитим вообще вау эти Гагарина буолбута дии манны видеоставка хоох хап но булан көрөххүтүн хап страничка киирэн көрүөххүтүн аха вообще уровень ити Хас биирдии ити лестницаны барытын маннык фиолетовай өҥүнэн маннык туохта бүөлээн хайа аха дорожка истиэнэнэн истиэнэтин даҕаны маны фотозона онтон прямой эфир онтон залга көстө турар красная дорожка интервью бере-бере таккаҕын олох дьон таҥаһа саба шигая өссө били маны кэтэһэр залга хартыыналар выставка чыскырай музыката эндиэкуду бокал эндиэкудула Вайб жесткай этэ. Оны буллаҕына мин мин буллаҕына быйыл бу Тимир киинэннэн хин добот чөлбөх фестивальга хыртаҕым де. Да вот и мне интересно. По России де. Ага, оны по России хижамман хака хера кудду вкустах хохта. Вообще ол взрыв, взрыв мозга. Типа бихи хахалар не можем себе позволить по-другому девку типа Вообще олох наһаа киэн туттубутум. А вообще сахалар бартан өйдүүбүн ди. Эн эн курдук киһи өйдүүр. Дьон өйдөөбөт да. Оһо өйдүүр киһи элбээн иһэр. Гынан баран эн режиссер бу креативная индустрия киһитэ буоларын быһыытынан творческай киһи буоларын быһыытынан, визуал киһитэ буоларын быһыытынан да, эн билээн була хайдах үлэттэн таххарын там, ол иһин соһуйаҕын да. Эбиитин насмотренность бар, холор ол есть с чем сравнить. Тэҥнээн көрөҕүн ол фестиваллары кытта, уонна ол иһин биле, ай, соһуйаҕын. Холобур, хаҥа хаҥа киһи кэлбит киһи. Эмискэ случайно түбэһэн хаалбыт киһи Харааз өйдөөмүөн хөп. Булуктаах курдук эмиэ ылынан хөп. Булуктаах курдук ылынан хөп эбэтэр тута билигин өйдөөмүөн сөп. Онтон именно маннык арый сфераҕа өссө мероприятие диэн тугун, креатив диэн тугун там сыалам да хайаабыт киһи иһин биир иһиттэн маннык өйдүүгүн. Больше өйдүүгүн. Холобур ол вот төһө фотограф ыдьарын көрөҕүн да, условно. Да, да, Ол иһин Пространстволар шөбаты дьыллар этэ. Өссө ол прямой эфир кимнээх били явно авиалар болу да. Эбэтэр кимнээх омутар дылы. Аха. Ты уолатта аны били эми билер дьоннор. Билер дьонун Конечно. Ты биле индустрия киһитэ болангын өйдүүгүн. Элбэх баай киһи үлэлии жарын. Да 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 да. Үүрэ көтө жарын, да хас битти ол кыдьык киһи барарын сценарийын дорожканан ити барыта сценарий буоллаа дии. Онон холобур өйдүүрүн үчүгэй баай ол иһин биһинник эн амбассадор буолбутун наачы махтал улахан Эйиэхэ махтал быккытыгар вообще баай бастаан билбэтим амбассадор диэн тугуй вообще индия курдук онтон примерно Кыйа бай өйдөөн иһиэҕин. Билин даан дальше өйдөөн иһиэҕин. Холобур ити. Билин да дэбэ кажонда. Да мен кыйа бай туохтаан киһи объемно өйдөөн киирэн иһэбит да. Она биһи бары бэйэбит уларыйан сайдан иһэбит дии. Онно маннык аа диэбит курдук хороҕор моменте больше идем. Уонна хаамый үөрбүтүм диэн били номинации. Ону били ол араас пространстволар көстөллөр буолла ди. Ама бу хахайрыда диэбит курдук. Вообще крутой пространстволар баалар. Конечно, багар хаартыскаҕа шөй көстөрө була, но здесь факт того, что бар буолла ди. Ага, вообще маны вкус диэн бар. Даже квартираҕа малосемейкаҕа эй маны биир хостооххо тиийэ да. Ага, вот оннук оннук кыртыһыы бар дьиэҕитин оннук кыртыһыыга ыытыаххытын хөп диэбит курдук. Дизайнаҥҥа холобур. Ага. Иһи дизайнердаргыт күрэхтэһиэхтэрин хөп. Бу маннык оҥордубут диэн. Да-да-да. Вообще нурук крутой. Хаддара. Бэйэбит бэйэбит же олорор сирбитин үчүгэйдик үчүгэйдик Эйгэбитин. эйгэбитин. Аха. Аата эмиэ үчүгэй. Аҕыйах буква. Хахалы. Хахалы э уонна эннен бүтэр олох минимум уонна короче наһаа үчүгэй тэрээһин. Үчүгэй аны да тэрийэр дьоҥҥо бараларыгар улахан убаастабыл, хайҕабыл, наһаа маладьыстаргыт Уонна өссө даҕаны сайдыы бара турдун. Күнү доҕоттор биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэллэ Гуляева Лора. Кини буоллаҕына креативный директор диэн. Аны мээм үчүгдүк билбэппин билим быһаарсыахпыт. Маркетинг диэҥҥэ короче баста уонна Тымтык диэн агентство агентство диэн буолла да? Агентство буолла. Креативный агентство диэн курдук Именно коммуникационный диэн Онон тукайбыт. Хоруйан иннинэн ааттаабытым. Боростуойдук баһардахха коммуникационное агентство диэн били маркетинговое агентстволар баалар, рекламное агентстволар баалар, креативное агентстволар баалар, дизайн студиялар баалар. Арааһынай а коммуникационное агентство диэн барытын киллэрэр. Хамай, во-первых, аныгы формат ити сфераҕа уопсайынан уонна как раз таки кыдьык өпкөттүн объемно бартын келер холобур биһи дизайн нөҥүө логотип нөҥүө туох эрэ диэн этэбит даже эн тас көрүҥмүтүнэн тугу эрэ этэбит батта хаҥарбаккабыт эрэ самовыражение ага общаемся эн бу жилет которая мен режиссербун диилер диэбит курдук диэбит курдук ага ол курдук барыта коммуникация на самом деле холобур эн киинэ таһаараҕын бутта Унэн арааһынай контенынан бу туох эрэ оҥороҥҥун, афиша ыйааҥҥын, элбэх баайын оҥороон. Это все коммуникация. Эн биир идеяны до следующей конечной точки тириэрдэҕин. Через визуал, через разные форматы. Видео да буолуон сөп, пост да буолуон сөп, подкаст да буолуон сөп. Элбэх. Даже премия буолуон сөп. Биир премия нөҥүө хаха сирин кытта кэпсэттибит да. Бу маннык биһиэхэ сиригэр үчүгэй буолуон сөп диэн холобур. И это все коммуникация. Оннук бу. Она бизнескэ эрэ ол коммуникация надо, маркетинг надо диэн буотах. Хор биһиги ыһыах тэрийэбит, туора тэрээһин илээн кино в лесу тэрийэҕин. Дьоннорго эн тиэрдэн маны кэпсэтэҥҥин ыҥыраҕын бо. Ты идею доносишь, бу кино в лесу оҥорон эрэбит да, төрөөбүт горной улуугар диэбит курдук. Это тоже коммуникация. И даже через этот кинофестиваль эн тугу эрэ тириэрдэҕин дьоҥҥо. Сам формат эмиэ. Атаннык ба? Ол иһин коммуникационное агентство диэн дьарыктанан сөбө мынык туга ол маркетинг дизайнера, ол инстаграм, ол логотип эрэ диэн буотах. Тугу баар оҥороххо сөп. Очень много и основата была креатив булар была бир. Креатив, творчество, смыслы, стратегия барыта оннук. Вот, оннук курдук. Оннук курдук. Агентстволаах. Онно ти чоҕуна үөрэххин туох үөрэхтээххиний уонна эйгэ премияҕа туох сыһыаннааххыный диэбит. Үөрэҕи мин маркетиҥҥа былыргылыы университекка үөрэммитим киһибин. Плехановский университет в Москве. Это первый экономический университет. Хороҕор нуччалыы саҥарам. Кирдээх баатык саҥарам. Наһаа хомойман. Баламан. Баламан. Хайда хатыырбытынан көстөбүт диэбит. Ага. Первый экономический университет страны. Онно мин магистратураҕа именно маркетинг и продажи факультет бизнеса үөрэммитим. Онно прям магистратураны диссертация хоруйбутум аха эрин туһунан ровно. Билигин ровно эти эйгэнэн дьарыктанар маркетинг территорий диэн ону хоруйбутум. Оны недавно санаан кэлбитим. Кыччык ровно үөрэммиппин оҥоро сылдьар эппин. Ол иннинэ өссө Тимирязевская академия хаһайыстыбатын академия Москваҕа генетика и биотехнология научная специальноһы бүтэрбитим. Бастакы үөрэҕин ол Бастакы үөрэнэҕим Тимирязевская академия. Ол онно үөрэнэ сылдьабын. Тыа хаһайыстыбатыгар. Тыа хаһайыстыбатыгар я могу клонировать растения, друзья. Научная маннык лаборатория оҥороммун. Анча биология инди Биология. Мин табаарыстарым холобур кандидат биологических наук, уже докторга баран эрэллэр диэбит Тааттаҕын. Тааттаттан сылдьаҕын? Мин бэйэм Тааттаттан сылдьабын, Туора Күөлдэн 500 киһилээх кыракый сахалыы дэриэбинэ. Туора Күөллэргэ дорообо. Аһаа таптыыбын вообще. Туора Күөл диэн хаамай маннык токуйдаан наар этэбин кэнники. Хаамай били киһиэхэ күндү хирбаабытта. Ол точно Туора Күөл. Онно ийэм болар, онно дьоннорум болар, онно улааппытым, онно аҕам сытар, эһэм сытар. Чи короче, Туора Күөлтэн хоҕа маннык күндү сир миэхэ оһох вообще. Оннук бо. И всегда так будет диye курдук. Дьэ. Аха, онто онно оскуоланы бүтэрэн баран чоҕуна сыалын хоругун ол Именно тоҕус специальноска диэн ити үөнэ барбыккыный. Интэриэһинэй бай. Интэриэһинэй бай олоҕум. Мин кыра оҕо сылдьан үөрэнэҕим, мин үчүгдүк үөрэнэр этим, һэ. Учууталлар оҕолоробун, там үөрэхпин в принципе чэпчэкитик ылынар этим. Онон наһаа буккуллар этим. Эмиэ даҕаны тыл диэки үчүгэйбин, эмиэ да математиканы сөбүлүүр этим, эмиэ даҕаны барытынан интэриэһиргиигин бытта кыра дьоҥҥун. Онтон Таатта гимназиятыгар киирбитим онус класска. Онно гимназияҕа киирэргэр үс направление талаҕын. Политех там математика диэки да. Естественно научная, биология, химия уонна гуманитарнай. Онно естественно научныйга киирбитим аны химияны хайыр буоламмын. Ол онно үөрэммиппин иһин ону бүтэрэн бараммын онно тута 11 класска олимпиаданан уже Москваҕа киирэн хаалбытым ол тыа хаһаайыстыбатын академиятыгар. Честно, билигин санаатахпына үчүгэйдик токкуйдаабакка. Туох да куһаҕана суох олох үчүгэй буолса, олох маннык альма-матер дииллэр батта. Кыдьыкты олох ытыы-ытыы диэбит түүн бэлэмнэ бэлэмнэ научнай үөрэх олох. Киһи мээнэ киһи ааспат үөрэҕэ. Кыайбыты. Аха, ону кыайбытым. Тоҕо диэтэргэ баазам үчүгэй буолан, Таатта гимназиятын бэйэм оскуолам туора көл оскуола учууталлара үчүгэй баазалаахтар этэ. Москва оҕолорун кытта тэбис-тэҥҥэ үөрэммитим. Наһаа сөхпүтүм. Онно тиийэммин бэйэм бастаан били дэриэбинэ оҕото буллаам дии. Сапсаха, нуччалыы да хараҥарбаппын. Кыратык хин тохтугум Аха, Тааттаттан сразу Москваҕа тиийэҕин. Тааттаҕа мин хап сахалыыры саҥардаҕым диэн. Нуччалыы вообще хараҥарбаппын. Ону сразу этэбин, ээ мин явно мөлтөх буолуон дии санаабытым сразу. Ух, вообще кыратык биир ыйынан үөрэнэн баран өйдөөбүтүм. Олох да хаалсыбат эбиппин. Ноҕор көмөлөһөр этим дии курдук. Гынан баран били коммуникационный, почему баҕар коммуникационное агентство арыйбытым. И моя боль. Хадаан маннык устно кэсээбэппин, бэм маннык сложно, барьер языковой. Баар этэ күстээх, ону ааспытым бастакы кыһыл. Оннотон оҕолорум аан дойду Россияттан бары кэлбит оҕолор ба Наһаа үчүгэй оҕолор. Били үөрэхпит ыарахан буолан, мин группабар именно медалистар киирбиттэр этэ. Ботаниктар диэн курдук. Үһүбээбитим ботаниктар диэн точно этэбит гынан баран кыдьык оннукпут. Ботаниканы үөрэппиппит. Аа, кыдьык учуонайдар, кыдьык үүнээйилэр үөрэтэр дьоннор. Онно ол иһин бары интеллигентнай баҕалар этэ, ким да миигин баалабат, ол сахаҕын там шовинизм мин группабар хуох этэ. Повезло диибин. Повезло. Наһаа үчүгэй оҕолор. Уна бара омуктар эт арааһына омуктар бары ааллар Интернационал. Аха, туох бар тухтан хагалаан. Ну, еврейдертан хагалаан, вьетнамнартан хагалаан, там Бангладеш даже уола бар этэ. Никке курдука. Ол иһин омук болан ган кимидаан там сахаппакка не курдук. Аны бүтэрэн бараҥҥын онтон маркетиҥҥа бардым. Онно үөрэнэ сылдьаммын уже өйдөөбүтүм хэп. Мин оҕолорум лаборат били практика оҥорор булахпыт дии. Үөрэ-үөрэ дьоллоно-дьоллоноллор исследование оҥороллор. Там барыта исследование, ха? Проект курдук оҥороҕун, проект курдук оҥороҕун, үүннэрэҕин, көрөҕүн, там разные питательные среды, устаны, короче, научные баҕайы. Им это все интересно. Харахтара уоттаах бараллар. Мин буллаҕына бэйэбин күүспүнэн хостоон таһаара таһаарабын ол лабораторияларым. Не интересно. Уонна үһүс индиэки курска өйдөөбүтүм хайда эрэ мин дьоннору кытта үлэлиэхпин баҕарам быһалаах диэн. Аха. Аны дьоннорум учууталлар балаа дии, эмиэ наар дьоннору кытта үлэлиир дьоннорум. Баҕар ол дьайбыта ол билбэппин. Уонна биир хаһыс эрэ төрдүс тухаһыс курска водный борстой курс маркетинга баар этэ биһи специальность битэр. Онно наһаа үчүгэй кыыс кэлбитэ. Обычно мин преподавателлэрим оҕонньоттор маннык академики, олор просто советскай дьоннор была дии. А тут мөп маҕан костюмнаах кыыс киирэн кэлбит. Мин визуалбын үчүгдүк билбэппин, хаан креативнай творческай киһи буоларбын билбэппин эмиэ. Наар үөрэх да үөрэх. Онон аны киирэн кэлбитэ өйдүүбүн, наһаа мин мына кэннигэр олорор этим аудиторияҕа. Просто тэтэрээппи ылан бара иннигэр көспүтүм. Ханара туора интириэһинэй кэллэ диэ курдук. Персонаж Эпэдэр наһаа үчүгэй красивая кыыс кэлэн кэсээн киирэн барбыта. Тугу кэпсиирин өйдөөппүн. Маркетинг туһунан кэсиир. Но миэхэ наһаа интириэһинэй этэ. Уонна кэлбитим, мына общагар сүүрэн кэлэн бараммын киинэ курдук. Маркетинг ханна үөрэнэллэри диэ курдук прогуглила. И в вузы вышли. Москваҕа сылдьар булаам дии. И топовый вузы вышли, ону мин бараммын дьэ хайаабытым, сыл турарбытым. Хөп. Улаата мин талар эбиппин дальше ханна үөрэнэрбин диэн. Уна бараммын хас биирдии вузка ол основной топ вузтарга сылдьаммын условияларын билбитим, хайдах киириэххэ сөбүн билбитим. Уна в итоге ол Плехановский университет талбытым. Уна онно в голове созрел план. Мин бу үөрэҕи бүтэрэбин, онтон онно киирэбин диэн. Заочная курдук да это прям үөрэнии Вечерняя диэн, вечерняя, очная это. Заочная да Но киһи үөрэнэ да. Чо типа үлэлии-үлэлии. Ага, подрабатывай, ди подрабатывай үлэлии-үлэлии боруҥалааҥҥын үөрэнэҕин. Хас сыл үөрэнэн? Үс үс сыл курдук үөрэммитим. Икки аҥаар сыл курдук короче үөрэммитим. Маркетинг диэн аны аныгы профессия диэн буолар да? Аха, наһаа уларыйа сылдьар. Күн аайы уларыйа сылдьар профессия. Наһаа наадалаах профессия. Но? Уна туох дииллэрий? Кыдьык күн аайы туох эрэ хаҥа үөскүүр. Уна наһаа элбэҕи сочетает себе. Психологию, социологию, креатив. Биир тылынан хатаан быһаарбаккын диye Биир тылынан киһи хатаан баар. Уна маркетинг наһаа киэҥ. Бренд да историята бар, пиар да историята бар. Били дьоннор туох дьаһанылар дии. Маркетолог это человек, который в Инстаграме там индианы, СММ индианылар. СММ это только часть. Это биир каналынан эн тугу эрэ көстөҥҥүн оҥороон да. Маркетинг наһаа киэҥ. Стратегияттан барар барыта сразу ол кэнниттэн эмиэ биир киһи дьиҥэ кыайбат үлэтэ. Онтон үөрэхтээх маркетологтар төһө элбэхтэри уонна маркетологка киһи төһө түргэнник бэринэн хэби? Туох дааннайдаах дьоннор? Мин ханаабар Тохтан. Мен холобур оскуолаҕа сылдьаммын эрдэ билбитим этэ олор онно вообще маркетинг диэн баара, пиар диэн баара этэ олор. Ол диэки сразу барыам да. Мин билигин токкуйдаатахпына, хим биир все-таки тох предрасположенность диye курдук бар. Потому что эн мыныга мынык и творческай да киһи болоххун наада, вкустаах да болоххун наада, стратегически хатаан токуйдур болоххун наада, хыппыралары хатаан өйдүүр, маны хатаан анализируй. Excel туда-сюда. Ага, анализтыыр киһи болоххун наада. Дьону кытта хатаан хаамай кэстиэх то давайте барытын наада да. В целом материалы, информацияны түргэнник хаҥаны хаһан өйдөөн иһэр киһи болоххун наада. Интириэһирги, олоҕу интириэһирги, уонна самое главное, хим биир дьоннору кытта үлэлиим ба. Любой проекка. Ол иһин киһи тугун аудиторияны хатаан өйдүүр киһи болоххун. Ол ата иһин биир психология да бээҕин наар хайнара дьаххын наада. Элбэҕи аҕыккын, билиэххин, көрүөххүн, айныаххын. Оннук киһи, короче, буолуон наада маркетолог диэн этэбин. Ол иһин мин санаатахпына, даже ысымым ити үлэтэ наһаа распространенный наадалаах дии. Мээнэ киһи кыайбат үлэтэ этэ на самом деле. Контент үлэтэ. Оннук ба? Ыарахан баа үлэ. Барытын сразу токкуйдуоххун наада, илиигин хатыаххын наада, хатаан камераны туттуоххун наада, хатаан хуруйуоххун наада и так далее, и так далее. Ол иһин туох үөрэхтээх маркетолог мин көрдөхпүнэ аҕыйах. Но смотря что называть учебой, да. Холор мин, если берем классический способ, ол университет, да, явно меньше, чем... Но билигин аныгы үйэҕэ Курс туда-сюда, да. Онлайн образование элбэх диэ. Ону төһө шөйдөр хадьаһаныгын оннук Үчөйдөр бааллар. Именно маркетологка үлэни. Холобур СНГ вот и не только англоязычный. Үчөй үчөйдөр бааллар. Сеттерс диэн, ну, биһи сфераҕа үлэлиир киһи бары билэр Сеттерс агентство диэн. СНГ-га топ коммуникационное тоже агентство как росли Кинилэр холор үөрэтэллэр. Мэтс диэн учеба креативка үөрэтэр эмиэ прям креативный директордары үөрэтэр курстар бааллар. Истин оҕолор. Добучча ханалаахтар. Гынан бара холобур кырдьык креативтар оҥоро. Элбэхтэр билигин ити сфера ынырык күскэ, ынырык түргэнник олох хайда турар. Качественныйдар бааллар. Онно мин ханаабар хэп кэнники тукуйдум. Любой үөрэххэ киһи даже истибик информация барбатта. Мин барытын билэбин диэн идея сыыһа дии. А мин билэбин эн билэрбин кэсиин диэн. Вообще сыыһа эбит. Это закрытый мозг типа. Обесценение гына Любой үөрэххэ эн хин биир туох эрэ тугу эрэ ылан ылаҕын. Онтон бэҕэр тугу эрэ туһалаах. Любой даже подкастка. Эйиэнэ холой подкаһын эмиэ в том числе просвещение же күстэх. Ото именно оннук диэн буолан диэн. Холобур дьон истэн тугу эрэ тугу эрэ хаҥаны ылаллар. Аа диэбит курдук. Идея ылыахтарын сөп, эбэтэр лайфхак какой-то ылыахтарын сөп. Аа мин онно Мотивация. Аа киниэхэ суруйуохпун сөп. Это же просвещение. Ол иһин мин санаабар кэнники токкуйдаатахпына били мөҕүттэбит наһаа элбэх үөрэх буолла туох эрэ буолла диэн. Мин эмиэ оннук киһитим короче. Оча бары үөрэтэллэр инье паада. Барта курс. Барта курс диэн. Ону эмиэ даҕаны хайыгына. Дьонноруттан Куһаан ботах Куһаан ботах. Үлэлииллэр, во-первых. Во-вторых, эн любой үөрэххэ туох эрэ бэйэҕэр туһалааҕылаах. Потому что эн наар уларыйа дьаан киһи буолаҥҥын, хассын уже атын буолан тураҕын дии. Уже там биир күнүнэн кыдьааскын диye кутта как минимум. Ону бile атын-атын состояниеҕа сылдьаҥҥын атыннык киирэр батта информация. Есть такое. Аха, холобур эн сылайаан вообще ыалдьа сылдьаҥҥын ол эйгэҕэ барбытын оннук күүскэ маннык эмоционально чувствуйдун уот маннык. Батта онтон холобур эн үчүгэй маннык зарядтаах сылдьаҥҥын бараҕын уна барытын инник чувствуйдуун. Ну, барытын иҥэринэн биһиэхэ. Аха, үөрэх эмиэ оннук курдук. толкуйга кэлэ алым хаттара кэнники. Ол иһин үөрэнэр в целом үчүгэй. Күнү идея в том, что олохпут тухарынаар үөрүйэхпитин наада. Очоннук маркетологка үөрэннин, онтон ити креативный директор диэн диэн баар диэбитим батта. Ити итиннэ эбии үөрэнэн биэрдин да эбэтэр навыктарын тиийэр буоллар да эбэтэр Университекка дальше үөрэммэтэҕим, институтпун бүтэрбитим. Онтон самое главное креативный директор буоларга мин санаабын. Мин бэйэбин бэйэм креативный директор оҥорбутум. Диэн подачалыгын бэйэҕин илчо. Какой-то момент. Ду оннук туора бар да оннук. Сертификат. Аха. Аха. Ача бэйэҕин оннук. Короче, кэпсиим хэппи историяны. Өр сылларга мин маркетолог кыдьык бизнеска маркетолог буолан үлэлээбитим, коммерческий директор буолан үлэлээбитим. Коммерческий директор диэн маркетинг уонна атыыны, продажаны, доходу бартын көрөр. Хаччыны киллэрэр тугу. Ол это и продвигает, и атыы, отдел продаж И оннук сылдьаммын, а, онно бренд менеджер курдук үлэлээбитим. Дьоннору маннык. И, короче, оннук сылдьаммын биир хас эрэ аһылыкка өйдөөппүн аһылын. Матба хуох пандемия кэнниттэн. Кэнниттэн аһаа. Туох эрэ маннык мар кризиска как киһи дальше үүнэн баарар диэн. Ол на ол хаҕана уже проекторым ол бизнескер үлэлээһин курдук буотах этэ. Уже творчествоҕа барбытым, уже социальный проекторга киирсэн барбытым, общественное движениеларга киирсэн барбытым, уже ити архитектура темада киирсэн барбытым. Сибээстэрин көстөр маннык билэр-көрөр дьоннорум креатив диэки элбээн киирэн барбыттара. Оны түргэн хоҕостук биле любой проегы оҥорор кыах улаатан киирэн барбыта. Оны мин үөрэтэн киирэн били бэйэм үөрэтэр булаам дии. Саха сирин буолбатах, мин именно Россияны тааммартын көрөбүн. Ол оннук сыдьам көрдөөн киирэн барбытым. Дальше куда расти диэн. Аны ол хаҕана мин бэйэм бизнес агентство арыйамын диэн Дьокуускайга олоробун. Оннук баҕам суох этэ. Хайаан да киһи барыта предприниматель буолбатах индия курдук. Наоборот предпринимательлэргэ көмөлөһөр киһибин диэ курдук сылдьыбытым. Ону мин бизнес арыйахпын баарбаппын. Дальше хайдах вот маркетологпын ханна үүнэминий диэбит курдук. Уна ааҕан киирэн Уна креативный директор диэн профессияны булбутум. Уна ааҕан кто конкретно статья бар даже не помню источник кто может быть там креативным директором да. Уна ааҕабын бэйэбин ааҕа сылдьар киһи курдук. Барыта бар, барыта плюс. Үөрэх да бар, опыт да бар, маннык арааһынай проекттар да бааллар да. Оны баҕар ол хаҕана на вырос хайаабытым було диһаныбын. Амбициям биле үүнүөн баҕабыттан но ону булан бараммын наһаа үөрбүтүм ой бу сылдьар дальше мин үүнэр тугум диэн уонна никтен аттан киирэн барбытым үлэлии сылдьар проекторбар мин креативный директорга улаатахпын баҕарар эппин ону биле мин проекторга обычно өр хоҕос үлэлээччибин хэп наһаа маннык быраҕан кэһэрбин сөбүлээбили биир үлэлээн бардыбыт биир үлэлээн бардыбыт диэ курдук фрилансер курдук хаста проекка маннык көмөлөһөр этим Ой, наһаа ону ахтахтара диэ эмиэ ону ахтарбытым ону эн дьулура диэбиттэрэ. Потому что мин маркетолог быһыытынан киирэр этим компанияҕа онно продукттары ула биле үчүгэй маркетинг продугу тупсарар. Эн биле итэҕэйэргин үчүгэйи качестволааҕа продвигать хыманнаан ботах биле атыылаарыра ботах. Онно холобур BBC диэн детсад детский сад бар, Казахстаҥҥа эн араллаһа дьуута. Ол онно мин үстэн тахха сыл көмөлөспүтүм. Сначала маркетолог, потом креативный директор буолбутум. Ол онно мин полностью бастаан вроде как продвигала только, онтон сыйа баайы продугар киирем, онтон концепция продукта киирбитим, онтон вообще хаҥа филиалларыгар полностью с нуля концепция оҥорон бараммыт Алматыга арыйбыппыт инде курдук уже вынек командаҕа образование да Уже барытын иһигэр киирэн киирэн иһэҕин аха. Уна эн билик дьайар туоҕун, элбээтэр элбээн иһэр стратегияҕа киирэҕин, эн команданы үөрэтэҕин, миссия ценности тоҕо эн талаҕын дьоннору хайдах дьоннор кэлэн үлэлиэхтээхтэрэ оҕолору кытта алтыһыахтаахтары тоҕо инде курдук. И маннык ким даҕаны не спорил со мной, что я креативный. Маннык ааҕан баран, ай бу эн батта диэ курдук, короче. Аха. Ону курдук этэ. Эйгэҕэ мин эмиэ креативный директорбын. Оччоҕуна ити мин көрбүтүм барыта эн туоххунан? Ити элбэх киһи оҥорор проект. Эйгэни кэпсиим дии, уопсайынан. Эйгэ диэн проект архитектурнай премия. Аан бастаан Ирина Дмитриевна Алексееваттан хааланар. Оксана Дмитриевна Алексеева диэн уруккута главный архитектор республики. Билигин була эйгэ коллективтин бэйэтэ тэрилтэлээх. Онно кини стратегия территории, бэйэтин эксперт, күүстээх эксперт була архитектура сфератыгар. Үлэлиир хамаандалаах. 2022 сыллаахха кини онно главный архитектор этэ. Ону так получилось, что мин чугас двоюродной убайым Кычкин Иван бииргэ улааппыт киһим буолла, яһам улахан убайым. Чугас баҕай киһим архитектор. Ирина Дмитриевналыын ыкса үлэлэһэр киһи буолла дии. Ону мин Дьокуускайга көһөн кэлбитим, Москваттан көһөн кэлбитим. 10 сыл буолан бараммын. Кэлбиппэр били аҕыйах билэр киһим булаай. Мин Тааттаттан раз Москваҕа барнаам дии. Дьокуускай миэхэ вообще чужой город. Уна иһин бир алтыһар дьоннорун родной дьоннорум була. Убайын, кини друзья, Кыдаана, оҕом сааһан доҕоро диэбит курдук. Оннук аны Кыдаанам эмиэ архитектура сфератыгар дьэ тутар айар Ванялыын ровно дьэ оҥороллор аҕай Тааттаҕа парк проект оҥорбуттар, куллатыы ити тугун. Ону мин көрө-көрө мин олох дууһам үөрэр. Аха, аны мин творческай киһи улаам немэ. Онно маны кэпсээммит чай иһэ олороммут наар ону смыслларын көрдүүбүт биир кэрэскэ и короче өйүүбүн кинилэри. Оны тардыстан тардыстан я. Оны Дмитриевналын оннук, конечно, биһи билистэхпит дии. Оны Дмитриевна миигин энергиятынан наһаа сөхтөрбүтэ. Уонна профессияҕа олох кыдьык дьиҥэ чиновник буолла дьон. Наһаа киирсэн маннык энергично именно улуустарга үчүгэй баайы проекторы оҥорон маннык оҥоро көрө сылдьарын көрөммүн хадара сохпутум. Уна көмөлөөхпүн баарбытым. Просто бэйэм баҕабыттан. Аны кини билэр булаа мин тугунан дьарыктанарбын. Ол иһин мы совпали как люди. В целом просто. Уонна ол эйгэни кини толкуйдаабыта. Архитектурная премия да. Онтон сразу ол Иван Кычкиҥҥа мин убайбар этэр. Иван Кычкин хатылааннаах архитектор. Мин ити убайым эрэ бол иһин эппэппин. Града диэн архитектурнай бюролаах. Именно креативнай баай агентство хэп. Ярко дьүһүннэрдээх проектор оҥороллор. Наһаа элбэх хаччы республикаҕа киллэрэллэр, конкурстарга кыттаннар. Кини бэйэтэ эмиэ творческай баайы. Ол на Ваня буолан, онно уже миигин ыҥырбыттара. Оҥороххайын диэн. И уже ол 2022 сыллаахха тогда мин официально креативный директор буолбатах этим просто били команда хомуйа а стилист надо диэбитим там организатор надо туох баар билэр билэр булам диye креатив сферата эркиннээх баларын ыҥырталаан киирэн барбытым режиссер булбуппут постановщик да и так далее и так далее короче уна продвиженияҕа командаҕа в целом маннык үлэлэспитим уонна Алматыга кэһалдым бастакы эйгэҕэ. Ежегодный тем было чона. Бу икки сыл ааһан баран оҥордубуттар. Ону били архитектор туохтар именно реализованный объекттары көрдөрөбүт уол иһин. Били кыртыкка тэххаан диye кудук буолар. Били проекторынан картинканан эрэ буолбакка дьиҥнээх олоххо киирбит объекттар. Ону ол иһин кинилэр архитектордар бээлэрэ определяют. Мин холобур как. Кэм кэллэ диye кудук. Ону мин ханаабар хыл көтүтү көтүтэ буолуот, гамаран билим по точную информацию билбэппин. Баҕар эһиилэми оҥоробут. Реализация бар буолта. Именно турар бу уже киирэн үлэлии турар. Онтука в этом тоже ценность. Ага, ну КМП быйыл уже официально мин креативный директор буолла Ирина Дмитриевна олох Казахстаҥҥа да сырыттахпына эйгэ да эйгэ, эйгэ да эйгэ, эйгэ да эйгэ. Олох олор оҥоробут диэбит курдук ол иһин кэлэн үөрэ-көтө көмөлөстөҕүм дии. Уонна саамай бастаан биһик кэнкинилиин олорбуппут. Мин как креативный, кини как идейный вдохновитель. Туох миссиялааҕый, туох идея, туох сыаллааҕый, соруктааҕый. Ол кэнниттэн фирменный стиль, уже Иван и дизайнер элбэх киһи. Сулусчаан диэн үчүгэй баай бааллар диэти дизайн студия элбэх проектор оҥорбут оҕо ыччаттар хаһырыгар үчүгэй баайны эмиэ оҥороллор буоламмыт саҕалааппыт уонна мин задачам как креативный директор дьэ эмиэ команда хомуйда бу киһи режиссер буолар бу киһи креативный бу декоратор буолар то благо бастакы эйгэни оҥорбут дьоннор бары эйгэни наһаа сөбүлүүллэр ол иһин уже команда бар костяк основной ол же дьоннор онно мин как креативный директор их собираю ой хаҥа дьоннор эмиэ билэбин баким Оны биһи хайыһатыбыт хаамай биле лидердары опыттаахтары көстөр оттон киһи маннык хатыыр киһини ыҥырдаҕын наһаа үчүгэй Вообще жапчаала. Эн долгуйбаккын мин холобур оннук принциптаахпын эйгэҕэ оннук принциптаахпын холобур профессионалын ран оны тебен жибат онно тох как креативный директор именно команда онно полностью стратегия продвижения получается после вот этой. концепцияда миссия, ценность, фирменный стиль. Ол кэнниттэн уже хайдах биһи бу эйгэни элбэх киһиэхэ тириэрдэбит диэн. Ол быһыгар амбассадордар баппалар курдук, ол быһыгар онлайн голосование оҥорбут улахан. Мөлүйүөн киһи ЕСЯҕа саайпытар киирэ садьыбыта. Мөлүйүөн ровно. Диэп курдук. Иккиһистэн тыһыынча тахха киһи куоластаабыта. Кнопка баттаан. Это хороший пак. Это значит, что улуустар хотя бы бу архитектура диэн баар эбит, бу маннык объекттар баар эбит көрдөхтөрө диэн. Оннук ба. Аха, эмиэ соһуйдахтара диэн, ол маннык баар эбит. Онно оттон сыалам продвижениябытыгар элбэх баай мероприятие оҥорбуппут эйгэннинэ кыралаан. То спешл меню оҥоробут, ханна эрэ кофешопка кофе эйгэ таһаарабыт. Хотя не креативный подход. Ити тымтык агентство мин командам биһи коллегам Инна Румянцева диэн кыспар кини эмиэ Инна Венеслав им буоланна чакастааны киһи чө баайтык толкуйдан именно культурнай творческай проект баҕаммыт. Мээнэ маннык биһи идеябыттан эйгэ буолар кэлин диэн бутах. Оннук хадаан продвигайдаабаккын. Или блогердарга хаччы төлөөтүбүт, оннук үлэлээбэт. Барыта инник туох баайтык толкуйданан оҥоһуллубута. Ол иһин мин лично 6 ый ити үлэлээбитим эйгэҕэ. Ону киһи хараҕар көстүбэт үлэ Көстүбэт үлэ буолла дии. Бастакы ыйдар оннуктар. Онно мин как креативный директор токуйдаатахпына задачам дьон хараҕын уматар. Ол команданы мунньан презентация оҥорбуппут онно аһаамай бастаан квартал труда мунньан баран кэсээпит. Оҕолор эгэ оҥорон эрэбит. Быйыл олох и чтобы они поверили, баҕар захотели, он с нами вместе оннук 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 то оннук эрэ табыллар. Шеф баата биле бырааһынньык курдук именно биле эн организаторгын им билебин булла де. Кыз вообще спокойно хаджа бары банык спокойно хаджалар короче ол ким хаска дихар ким тыргыдан ха диye курдук эрэ хадара наша барта Ол спокойно хаджары Хас эрэ ыйы быһа диэбит курдук үлэлээриски. Да да да. Мин ол наһаа элбэх үлэлээриски диэн тыллар бааллар. Аха. Иннигин кестөбүт биһи тааттылар. Туох диэбит курдук. Өссө киһи критичнай баттабээтигэр. Синдром самозванца. Хим бир маны кыдьан эрэгин көрөҥ, оо дьэ мантыкай быт тиийбэт онтукай быт тиийбэт. Инник команданы мустаммыт бартын обсудили хата. Разбор полетов. Аха, гынан баран сыалам көрдөхпүнэ, Россия да үрдүгэр ким да инник архитектурнай премияны оҥорбот, инник уровеннаах премияны оҥорбот. Уонна архитектордар уопсайынан үчүгэй вкустаах дьоннор дии. Онтоннук ба? Визуаллар дии. Это же художник. Это то. Мин ону олиһин наһаа сөбүлүүбүн Онтугата көстөр, онтугата эппиэттиирэ наһаа шөй биле. Ол иһин кини визуал чааһыгар ынырык дотошныйдар. Вот Иван Кычкин, он убайым, арт-директором официально стал. Урут эмиэ кини этэ, розовая ин барыта кини идеята. Это фиолетовый курдук. Ага, резко. Маннык Это надо почувствовать. Future Dusk диэн. Тоҕо фиолетовый, Future Dusk диэн. Это миссия вот фиксировать лучшее, вдохновлять на будущее. То есть вроде и про будущее, и вроде спокойно, и вроде глубоко, эмиэ да сахалыы тымныы соҕус, ник короче. Мээнэ талбаттар. Иван ини өр ба быйылгы дьүһүммэ хайдаҕа диэн мээнэ маннык аа трендовый цвет диэн буолбатах. Кинилэр гиэннэрэ хайаан да барыта архитектордары мин ол наһаа таптыыбын, убаастыыбын, ола маннык көрөм. Тоҕо диэтэр кыдьык эйгэни чувствуйдуур дьоннор, уну хатаан оҥорор дьоннор. Кинилэр кинилэри истиэххэ наада архитектордар. Это айталаах холобур наһаа үчүгэй оҥорбуттар тыаҕа. Да. Да. Мээнэ вроде простые детали, да? Но бар. Онтон эйгэн олох уютный баай. Ага. Волшебство это. Волшебство. Это архитектор. Мин эмиэ жестко офигевай да вот мин вообще оҥорохпун вообще оҥорбоппун айта аккастанабын да или оҥороххо Сылайдаҕын дии була мен командам хохпа Хохпа Ол иһин били ол тракторбунан таннаста сыа сыаһабын үлэ бөҕөтө буоллахпыт дьоло день в день сүүрүү көттүү короче аны элбэх баада хамаанда били баар этэ но били каракый булла ди оны шүйдүк били эппэппин манын гор онон гор инде курдук Это опыт тоһохпла именно ник оҥорон аха аха ону Айта шабаты оҥорон биспите как будто бы много работали диэбит курдук буолаабыт онно ээ чокка чокка жаҕан диэбит курдук Итинниктэр архитектордар. Знаешь это. Ага, биһи ровно эн эһэкинеги сиинэ фестивальгытыгар архитектордар кытта путте. Сахыбыты маа кэлбиккитиэ. Онон ровно ме бары Наһаа астыммыппыт. Тоҕо диэтэр атмосферата наһаа үчүгэй этэ. Олох таппыккыт. Эйгэ баар этэ, короче. Баар этэ. Аха, баар Олох этэ. маннык неосязаемый этэ. Халгыҥҥа Ким диэкут. сылдьыбыт дьоннор. Аха, ким сылдьыбыт дьоннор анскы сырыыга кино в лесу көтүтүмэн диэкутта. Сылдьыбатах дьоннор. Сылдьыбатах Сылдьыбатах дьоннор. дьоннор. Оҥорохпут. Оҥорор инибит. Аха, сайынарыахха да наһаа үчүгэй этэ. Это может быть ваш формат. Наһаа үчүгэй. Биһиэнньик экспедиция оҥорбут атын хоҕустук. Тааттаҕа. Эмиэ архитектор кытта. Проектпыт кэсээтэххэ элбэх инник буккуллан бара турабын диye курдук иһин аа. А так вот архитект эргэ диэн туга миссията улахан. Уонна именно архитектурная премия. Архитектордар үлэлэрин өрө тутар аха. Аха, бile дьон үлэтин бэлиэтээһин курдук буолар, типа элбэх киһи буллаа диye. Онно ол дьоннор аҥардас ол костюм кэтэ-кэтэ кааскаҕа түһэн маннык бырааһынньык Чувствовать себя звездами. Аха, шөй баа этэ. Типа ол оннук же холобура Эник же ынырык крутой дизайннаах кинофестиваль ду бэйэбит ити чыпчаалбыт тунник улахан таһымҥа буллары табылары эмиэ шеба буолат диһанаабыт. Ити секрет как раз таки биһи итинэн биһи Саха сирин эмиэ сайыннарахпыт маарабылахпыт биһи наһаа креативный дырбыт сахалар потенциал дьиикэй. Итини явно нарезкалыргы гынан баран тох мин ини өссө күүскэ Алматыга ити ыһыах оҥорооччуну өйдөөбүтүм. Сахалар вообще креативнай потенциаллара хас биирдии ыччат Хас биирдии аҕа. умайа сылдьар творческай туора потенциаллаах эп. Ону була биһи хатыыбыт хатыы хатыы хатыах өссө күүскэ хатыахпытын хэп. Ол иһин инник кыһаллан оҥоромо биһи уровень маннык эмиэ үрдэтэн иһэбит. Үрдэтэн иһэбит. Уонна баҕарабыт любой и событияны инник креативнай команданан нормально сөптөөх хатыр дьоннору мунньаҥҥын ол же хаччыга диэбит курдук да диэбит курдук качественно оҥороххун ага концепциялаах диэбит курдук дело в подходе подаче ону мин этэбин не как креативный директор я хочу чтобы хас биирдии даже корпоративка кыракый эһи привлекайте инник идейных креативных ребят. Не только организаторов, ас-үөл там, ведущий и так далее. Ол ведущий ханнык эрэ идеяны, смыслы тиэрдиэхтээх буолла бу киһи. Не одно и то же везде говорить, условно. Ну да. Ага. Биһи темабыт маннык, холобур маннык, биһи идеябыт, миссиябыт, биһи маны хайыннарбыт, ону хайыннарбыт диэн идея баар буолуохтаах диһаныыбын. И это все делается креативной командой. Саха сиригэр биһи тымтыктар ону хотим маннык хайнарыктым баарабыт оннук подходу тоҕо диэтэр ону умнан кээһэллэр уонна хаччыбаа куталлар онно манна да а по итогу получается похожи на друг друга истории да типа бир эн бээн киинэ даже продвигать дыргар А то вот ону итаары гыммытым биһиэхэ саха киинэтин премьератын оҥорорго үлэлиир профессиональная команда хамныыр хамаанда хоох частные лица конечно үлэлииллэр но инне даже биһи были продюсердар инне на продвижение даже хочу урарбыт хоҕуттан буолуо ну целом понимания нету били но мен ол тимири продвигать дыхыджан бюджет ноль Это өйдүүбүн. Аха, аны Биһи ноль бюджетынан үлэлиир дьоннорбут, ол иһин билэбит. Ичи креатив бол туга ди проблемата. Наша был это, мин холобар премьералаах жабын, эһиэхэ таххабын, бачча хачылаахпын диибин, давайте сделаем диэби курдук. Биһи уже начинаем думать. Наша был это. Она мунньан киирэн барабыт дьоннору, она тоҕо премьералары да сылдьан буота, эн уже киинэ уста сылдьаҥҥын, или устаары сылдьаҥҥын. По-хорошему. Бюджеккын хоттуу сылдьаҥҥын, бачча мин условно мөлүйүөнү или там тыһыынчаны бу мин тохпор угабын диэн ону онно оннук буолуохтаах була дьиҥэ. Это как минимум 1 миллион билигин это все аҕыйах буолар буолуо. Аҕыйах буолар. Смотря где? Это вот здесь биһиэхэ холобура аха маркетинга 1 миллионы уурдаххына хенесе киисиэхэ Онно манна диэ Мин башы уурбаккабын эсэһин киристэҕим де. 1 миллион Отан бэйэн чисто креативканан таһараан көр. Онно бэйэн бу как раз коммуникационный каналлардаах буолаҥҥын. Ол иннинэ элбэҕи үлэлээҥҥин. Да, да, да. Ты же не просто так. Онтукайын эмиэ сыра сылба диэби курдук да. Аха, туох баҕатан оҥорбута. Экономия бөҕөтүн оҥорбута. Вот именно корон. Эн бэйэн креативын затащила диye на коммуникация. Ситиибэтэх буолла. Дьоннору билэрин, дьоннору хайырын. Уонна самое главное, мин хэп аха хэригэр как креатив, ну как профи, вот там тык агентство биир сооснователь мин хоотох ботохпун түөрт киһи буолан олохтообут, но командабыт өссө элбэх. Институт репутации диэн хайдыан баҕарабын аха Онно дьайыахпын баҕарабын. Хас биирдии киһи тугу саҥарарын, бу саҥарара туохха тиэрдэрин, туох смыслы, туох идеяны, тугу хайыннарарын, да? За что болеет, за что не болеет. Ону толкуйдуон, толкуйдуур буолуон баҕарабын. Ити өттүгэр мин ынырык душнилабын хэп үлэбэр. Холобур, ити ол же эйгэҕэ ити пиар диэки хэп эн үлэлиир буоллаххына дьиҥэ наһаа элбэх көстүбэт үлэ бар. Ону результатын эмиэ биллибэт курдук на самом деле хэп. Хайп иннук маннык методтар бааллар дии, түргэнник биллэ хоҕон диэн курдук да, вирусные там истории тоже есть. Мин оннугун улаханнык сөбүлээппин. Тоҕо этэр это легкий путь, во-первых, во-вторых, биирдэ туар куһаан буолар дии. Эн үйэн сааһан тухары хаалаалар. На самом деле. Кылгас быстах санааттан тугу эрэ маннык популярный буолаарыгын там тура гынаан дии. Бүттэ эн уже на всю жизнь. Оннук үлэлиир инфополе диэн. Ол иһин холобур абытааннык репутацияҕын сыйа баай үлэҕинэн хамнаскына проекторгына это же сложнее. Береги честь молоду оплате снова. Оннук курдук аха. Диэби курдук. Аха. Холобур эн кимниин даже кимиэхэ рекламаҕа төлүүргүн, талыахтааххын. Это киһини сирэй көрөн сирии инньэн буотах. Это үлэ, это профессия. Холобур, а бу киһи холобур спорт тики спорттары өйүүр холобур сыһыаннаах буолан логичнай буолан наада олаа дии холобур биһи даже ити амбассадордары эйгэҕэ мээн табылахпыта холобур бу киһи киинэ сфератына киинэни двигает там кини бэйэтэ оннук бэйэбит курдук эмиэ горныга тура туора хайыннарар баай архитектордары кытта коллаборизуйса гынар да инниктен токуйдугун мээнэ маннык киһи элбэх буолаайа холобур но хас биирдии биһи эн холобур какую-то идею продвигаешь бэйэн үлэҕинэн Я не знаю. Ота эн со стороны бэҕэ мы же биһи ойоҕостон бэйэбитин көрбөппүт батта. Ганан баран хас биирдии киһи ураты дии тугу эрэ дьарыктанар холор. Лора диэтилэр эрэ билигин холор ыһыах оҥорбуппутун иһин аа Лора ол ата хахалар ол ата ыһыах туох эрэ диэбит курдук условно. Кыдаана буоллар эрэ аа дизайн Антон мени киинэ болар болар. Киинэ. YouTube, подкаст. Онна да бэтим. Творчество холор целом. Уна горный ден уже Горный, ага, да. Ключевой маннык тохтаргар өйдүгүн. Ага. Образкар. Горный ден ки, да. Айдын горныйта хиджар. Уонна кини эн холобур ити кимин Дьулустааны гин өйүүгүн. Осунан бэбээтин өйө хаппыта горный. Ата Дьулус, ага, ба ба. Дьулустан биһи вообще биир улуссаҕалааппыт. Буоллаҕа дии. Ол иһин ити устан хайаан. Мин мин устубатахпытына это это ошибка диэбит курдук. Мин устуохтаахпын табаарыһым маннык итиһилээх спортсмен вообще чемпион мира. Ты чего диэбит курдук устуохтаахпын диэбит курдук этэ. Үөрэ көтө диэбит. Үөрэ көтө вообще маннык честь курдук буллар. Ону курдук биһиэме холор тааттаҕа хаһыты хаһыты диэн хаһыты хаһыты диэн фразалаах хаһыты хаһыты барабыт. Это имеется в виду. Үөрэ үөрэ. Аннык ба. Уайбынаан холобур. Ким да биһигини баран оҥорун инде пулади. Эн бээн искитте маар. Ото не тугу эттим вот эти репутация то Институт репутации. Институт репутации. Диэн хох диэн этаҕын. Наһаа хох инден инник просто кэлэн мин бартын билэбин диэхпин бааппын иге хаблааппын сэ. Тоҕо диэтэр ити эмиэ тохпай. Высокомерно. Элбэх буолан наада диэн. Это манык Хайнаран хайнарахпытын наада. Хас биирдии анна аны хаамай үчүгэйэ диэн хас биирдии киһи дьайар. Даже репутация оны мин этэбин ха как человек, который в этой сфере работает. Репутация хас биирдиибитигэр бар. Ол хайаан даҕаны Айдыҥҥа кини ол Ютубка көстөрүн иһин элбэх просмотрдаҕын иһин буотах. Ол кини ырыаһытын иһин Дьулустаан ол элбэх киһи. Хас биирдии киһи иһин биир уже репутациялаах, имиджтаах. Оннук ба? Кини туһунан ким эрэ холобур ыйытаҕын да ааккын а Маша, а Маша кини онно үлэлиир, туохтаах, үчүгэй ийэ, Инне же репутацияң оһоллор диэбит курдук. Хас биирдии киһи өйдүөхтээх кини репутациялаах диэн. Ну да. Да. Даже ону маннык обесценение гыналлар. О, дьэ мин подписчиктарым вот 500 тенге курдук да. Какая разница вообще, сколько у тебя подписчиков, да? В целом эн дьон тулатыгар олороҕун. Эн Дьон бэйэн иһигэр. миссиян тугуй диэбит буолуо. Дьон дьон быһыгар олороҕун, эйигин дьоннор билэллэр, тоҕо эрэ убаастыыллар или тоҕо эрэ сөбүлээбэттэр. Уонна ити иннук өс хоһооннор бааллар батты мээнэ хахалыы даҕан нуучалыы мээнэ уотах эбит кырдьык. Оннук аха, конечно. Береги честь молоду диэбит курдук идея баар. Мээнэ эппэттэр. Оннук ба? Ону ону хайдан баҕарабын, особенно публичный дьоҥҥо. Тоҕо диэтэр публичный дьоннор своими поступками, контентом хайыллар. Элбэх киһиэхэ дьайаҕыт булаа дьэ эһиги. Аха. Мин туохха туохтаабытым. Инне эппиэтинэс диэҥи тылга эппиэтинэс диэн били убаһыта таххыбытыгар убаһыта таххыбытыгар конечно маатырлаах буллаа дии онно дисклеймердааҕын үрдүнэн оҕолор көрөллөр ол холобура миэхэ бэйэм учууталбын бу Эн учууталгын даарба. Ты педагогпун аха эбии үөрэхтээһиҥҥэ. А так бэйэм АГИКигэ заочный билиммитим. Ону типа оҕолорго мин тугу-тугу вообще транслируйдуубунуй диэбит курдук били куһаан баай этэ. Онтон тимири устубутум, аны тимиргэ уол били ууга киирэрдэ бүтэһигэр. Да. Онно эмиэ ыйыталлар, типа, эн учуутал эрээригин, тоҕо бу типа оҕо ууга киирэрин уһуллун араас буолуон сөп диэбит курдук. А этимиэх онно. Өйдүүбүн. Тоҕо иннигин. Но мин сценарий хуруйарбар бunda вдохновение вдохновение буолла дии маннык пишется буолла дии маннык наар барытын оннук такуйдуу сылдьар эмиэ бэйэн творческаҕын рамкалыыр курдуккун но Оннук курдук аха. Ону өйдөөн тураҥҥын устуоххун наада дуу эбэтэр хайдах дуу я не знаю короче ник баар Аха. Ити баар. Оннук эбит биһи туох баар оҥорорбут, суруйарбут, таһаарарбыт, айарбыт, тутарбыт туох эрэ посыллах. Тымтык агентство, то биһи мин бэйэм үлэбинэн сыалам наар оннукпун. Мин наар бастакы ыйытарым эһи вообще про что диye курдук. Туу наарыгыт бу хаччы үлэлээтэй, бизнес тутаҕатый, туу наары вообще, тоҕо диye курдук. Даже ыһыах тэрийэрбитигэр биһи төрдүө буолан табаарыстар мин уонна үс уолаттар Дьулустаан, Эркин, Ньургун. Иккис сылбытын тэрийэрбитигэр уолаттардыын олорон эрэммит миссиябытын уонна тохторбутун хоруйбуппут. Тоҕо биһи бу Казахстаҥҥа тиийэммит, элбэх киһини мунньаммыт, түүннэри күнүстэри босхо үлэлээммит, тоҕо биһи бу ыһыаҕы тэрийэбит диye курдук. Ону төрдүөн олорон токкуйдаабыт. Короче, ону токкуйдаан баран хуруйан бараммыт, үс тылга переводтаан бараммыт командабытыгар, оннук маннык статья таһаарарбытыгар туохха везде тарҕаппыппыт. Миссияҕытын диэбит курдук. Аха. Тоҕо диэтэр эн ону тарҕаттаххына, оннук же аудитория эйиэхэ кэлэр. Оннук же ону өйдүүр киһи командаҕа кэлэн мин эйиэхэ көмөлөһүөхпүн баарабын диир. Оннук же өйдүүр киһи билет ылан туоххар кэлэр диэбит курдук да. В итоге наһаа түргэн үлэ буотах, гынан баран үчүгэй ба наадалаах үлэ. Ну да. Ити эн инне тоҕо ити ыйыппыккар мин тугу санаат тоҕо мин баши киинастабыный диэн. Ону курдук. Хэп. Онно мин эппиэтим туох диэбит курдук билбэппин диэбит курдук ха. Билбэппин. Тоҕо диэтэр ыарахан вопроса. Аха. Сразу киһи эппиэттиирэ табыллыбат, каллыбат хороҕор. Ону бастакынан өйбөр кэлэр туй вниманием тиийбэт киһибин что ли диэбит курдук. Аха, ну кин даже типа вниманием тиийбэккэ бу блогер буола хатыыбын, типа киинэ ставын, уна мин буола хотугу да хатыыбын диэн көрдөрө хатааһын. Көрүн миигин диэбит. Аха. Оннук эрэ что ли диэбит курдук. Ата ити ити мин санаабар эн туоххун көрдөрөр. То мин токуйдаатахпын. Мин киһи улаам мин бэйэм субъективное мнение. Аха. Эн туоххун көрдөрөр. Самокритичный. Ол аата ол аата сайда сылдьар киһи диэн. Наоборот, мин олох идеальныйбын, тугу барытын инньэм буотах. Мне кажется, это где-то чревато. Ол аата киһи ол киһи ханна да үөрэммэт, били. Онтон иннигин бэйэҕин, мне кажется, үүннэрэ сылдьар. Үүннэрэ сылдьаҕын бэйэҥ бэйэҕин. Ону кынаммыт оттон охсоһоммут, хайааммыт, ыарахаттары ааһаммыт, хайыппыт, хайдаппыт игэ. Мээнэ Чо бэйбэ сама критично токуйду бу инниги токуйдуубун дьэ. Аха. Типа ахара. Хайда сылдьар киһи буолаҥҥын. Ол аата эн өссө буолуохха өссө элбэх оҥорон оҥороору сылдьаҕын. Ону ону оҥорон баран хаһан эбэтэ баҕар айдын биэһин саһагар олорон эрэ мен бу киинэни бу маны хайыннараары маны хайыннараары инник уверен билбэппин бэйэн соллах булан дии. Ну да. Аха. Ну да. Гынан баран итинниккэ мин как раз таки көмөлөһөрбүн сөбүлүүбүн. Кэпсэтэн даҕаны да үлэ диэн буотах. Киһи били бэйэтин өтөмүн мы синдром самозванца диэн мээнэ эппэттэр баты везде трубят. Бэйэбитин биһи көрбөппүт бата. Хороҕор хата. Онтон ким эрэ кэлэн, ой, наһаа кыраһыабайгын диир холобур. Кыраһыабайбын да диэбит кутукта. Ой, наһаа шүйдүк эттин бу, типа, шүйдүк эттим да диэбит кутук. Иник мы социальные существа. Киһи соһуйар диэбиккит, эс бүтэрейин диэбиккит. Именно что дьоннору кытта кэпсэҥҥин, опыттаах дьоннору кытта кэпсэҥҥин. Онтон Ону таһаарарга сөп Бар не в тему было, просто мысля бар. Бу маннык кыдьык ыллыыр, маннык хара, маннык көстө хатыыр дьонно кыдьык бары синдром нехватки внимания диэби курдук. Ханна истибитим миник диэн Бары болу да. Гипотеза же. Да. Болон хаппа. Оннук болу иде. Биһи бары Оннук канадыйбачыннар бар. Пахвалаға надыйабыт те. Аха. Киһи барыта усайнан надыйа сулустар эрэ отах. Гынан мен мен не ханнар истибитим такой да источник, честно говоря. Болон хөп болай, кантан билэбити биһэн вот да. Типа главное внимание тиийбэт ити тохтар диэби курдук. Мин ханаабар сүрүнэ итиннэ киһи тохтоон хаалыма. Ол эн иник диэммин бэҕин гына бии гынаңын тохтоон. Аа, оннук батта. Сиэһэ охтахан боллаа. Сен кэһи кон хөп боллаа. Бачча ая тута хаджанган. Ону оннук да буоллаҕына холобур. Желан баҕар буолуо да. Киһи идеальный киһи ханна баарый баһасты көрдөрүн миэхэ диye кутта. Эн именно хим биир баран иһэххин наада буолаа дии. Хим биир туох эрэ ыраас санааны токуйдааҥҥын айаҕын тутаҕын. Типа тугу эрэ баҕараҥҥын. Тугу эрэ баҕаран, аха. Ту баҕар даже хачча өлөрүөххүн баҕаран, туох куһаҕанаҕай? Аха, типа Успешный булук. Бэйэн сөбүлүүргүн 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 оҥороҕун. Миэхэ холобур оннук. Кэргэҥҥин кытта сайдыаххын бааран. Сөбүлүүрбүн оҥороҕун. Командаҕын кытта сайдыаххын бааран. Туох куһаҕанаа. Сири дойдуну көрүөххүн бааран. Но. Тохтогаанох бары оннук пуппулаа дьэ. Оннук ба? Аха, ону биһи бile тох диэбит курдук, наһаа маннык үрүҥ хара индиэбит курдук бодах булаа дьэ. Мин биле, уна мин ханаабар мин самокритичный дьоннору кытта көрүстэхпинэ, наоборот, какую-то адекватность в этом чувствую. Бэппин. Тоҕо этэр ол аата кинилиин маннык ровно дууһалы кэстиэххэ сөп, маннык наһаа улаатымсыйбакка индиэбит курдук да. Я идеальный, а ты какой-то странный диэн буотах плане. Сытыгыйты. Знаки зодиака төһө тохтугуну туһанаҕыный? Мин олох ититтүгэр хэп. Это как любой кэрэ аҥар да. Маннык студенный иһин хайыр этим. Испэтин да? Иһэҕим. Ровно утус олором. Но туох диэбит курдук. Мин оннукка наһаа үлүһүйбэкки. Үлүһүйбэккин диэн наоборот. Үлүһүйбэппин. Тоҕо диэтэр 12 эрэ знак зодиака, а дьоннор мире хас миллиард киһи олорор. Индия курдук ол аата бары. Тут чисто математически просто взять и обобщить. Обобщить диэн сахалыыта тугуя? Бэтим сүмэр эхо. Бэтимэ обобщить. Вообще обобщать это глупости не дәбүтүм. Отоннук ба. Типа кини рак, лев, ол иһин кини оннук бүттэ. Да, типа. Отон Оннук үлэлээбэт, короче. Яханым. Маннык прям однозначно вот так было. Но Какие-то в этом есть. Бар бу. Потому что мин холобура тоҕо эрэ итэҕэйэбин. Ага. Эн кимнин? Мин висыбын. Ага, мин водолейбын. Вот. Висилар мин дьоннорум иннина итэҕэйбэт эрэрибин. Ага, мин водолейдары кытта тапсабын. Близнецыны кытта тапсабын, уонна висылары кытта тапсабын. Холобура маннык маннык курдук короче. Мин бигитер эжим висы, таптыр киһим висы быһылаах, висы висы. Инник холобура хатта висы. Убайым вот самай таптыр киһим. Тоҕо инник бар? Бар. Туох эрэ баар. Гынан баран, мин санаабар хэп биһи итини туох курдук ылыныахпытын наада. Как дополнительная опция. Ага. Оннук Наһаа сүүс бырыһын онно эрэнэн мала Ону гынан баран, били мин тухтан куттанабын хөбүлээппин. Онно били туох баар эппиттэр барыта бааллар дии кутта. А били ретроградный Меркурий ол иһин олоҕум бүгүн күнүм табыллыбата. Ото ити модный баар буолла бассана ити ретроградный натальная карта. Ол биһи этистибит или мин небенейдээтим и так далее да. Мин ханаабар итинник гынан киһи бэйэтин олоҕун чэпчэтэ сатыыр. Уонна били ответственноһын эппиэтинэһи көһөрүү. Эппиэтинэһи. Мин буруйум суох диэн. Холустарга көрөн биһэҕин. Это же легко. Ага. Миэхэ эмиэ я тоже очень ыал эһээхэй оҕото буоламмын индия курдук. Ответственность биэрэрбин. Ыал кыра Ага. Мин эмэ. Мынык биэрэн кэһиэхпин нааваар онса. Гынан баран, по сути, ол ретроградный Меркурий иһин биһи подкаст устубатыбыт индир сыһа отах була. Сыһа улла. Сыһа улла. Мин мин маны бириэмэбин аттарбаккабын там условно тугу эрэ успейдаабакка или там ыалдьаммын да разная причина. Хойутаатым ине кутта. Эйгэ премия төһө бюджетинэн оҥоһуллубута диэн секрет диил тохто. Бюджет идеята специальная команда бар работа с партнером. Вообще эйгэ премия туга прозрачная хэп. Хайдах оҥоһуллар иде. Көрбүтүм уонна элбэх баҕайы хаччыга оҥоһуллубут паҕала. Интересно, за сколько оҥоһуллубутуй диэби курдук. Точно кэнники, кстати, хумматын ыйыппатаҕым. Быһа холоон. Быһа холоон даже не помню, если честно. Вот оҕо дьэр мин ол онно ответственность ылбатаҕым хэп. Смет. Но бил доступтаахпын. Киирэн көрөхпүн хөп. Ыйытахпын хөп легко мне сказать. Элбэх ту эбэтэ за минималку. Элбэх буллаҕа дии. Тоҕо диэтэр хас биирдии үлэһиттэри төлөөрө. Во-первых, бары тухтар буллаа дии. Бириэмэлэрим уол уже уотун Ага, прямой эфирын. Экранын. Экранын, тойун-мойун. Там хамай декорбут самай элбэх хаччы. Ити ити ковер, ковровай дорожка хас ыйына Кытайтан хакастанан дии кэлиэн наада да. Именно инник дьүһүннээх. Да. Ити бархат кэлиэн наада яннаан да. Ити барыта онтон закастаабыкыт дии Кытайтан. Ника диэн Ника наһаа таптыыбын көрөр буллаххына. Собственно, креативная команда эгэ вообще лучшие. Реально. Ника декор студиялаах. Бу Хакабыт сиригэр топ декоратор. Ынырык олох билинчик дьоннор балла бытыманы үлэтин Тугу декордуруй мероприятиялары тэрээһиннэри. Тэрээһиннэри. Свадьбалары эмиэ. В том числе вайбалартан хагалаам блин кини вообще улахан итинник республиканская событие. Хамай улаханнары барды Никаға эренеллер тоҕо дер кини не подводит. Иччи улахан объему. Аны булана мээнэ бота үрдүнэн оҥорон сөбүлээбэт. Просто олох хас биирдии стыга аны архитектордара ханаара. Они же визуалы, им нужен человек, который четкий. Туох баар ити коврелины стыга барта маннык чик-чик булуохтаах ону Ника кыайар. Ынырытты хылайар, хайыр, долгуйар, кыайар гынан баран улахан команда кытыр. Ото онно каха ити онна эйгэҕэ холобур тох Эйгэ премия частными силами, да? Туга бюджета. Партнерами. Барта атаха. То есть госхачы Госхачы. Госхачы эти фонд будущих поколений, центр компетенции лето бар ди. Хим бир какая-то часть эти лето улахан өҥөтө улахан кинер буллаҕына фонд будущих поколений булахтара ди. Холобур элбэх тугу кинер хайыллар. Какую-то часть. Ага. Гынан баран эти эйгэ премия партнердара хоох. Да партнердар өйүллэр. Хадахта буолбат. Ага. Тоҕо диэтэр кинер же сфералара хайдар. Кинер же үлэлэр. Кинер же рынок булла ди көстөр. Уну то государствоны ону хачы кидэһэм олорбо плане. Тугар үчүөйү оҥороххун баарар буллаххына аны буллаҕына хас биирдии фотографын, хас биирдии тугун төлөнүөхтээх буллаа ведущайын үлэ буллаа ди, креативный үлэ. Ол иһин мин санаабар это нормально. Онно туох биле именно туох республика 10 миллион гран-прига туох берер. Это как горный на по строительство ага, конкретно да, объекта. Да, Призовойга как бы ага, гран-при бир кайбут улус он миллион ылар, ону берерче. Он именно на реализацию объекта. Чо бай деханы Чока чока. Кана кара улуска объектор туллан яхтара була. Аннык ба. Эйгэ иди Аннык ба. Де. Ага, онно тох мен эйгэҕэ биир сүрүн туга этээриҥ бутумусча. Эйгэ туга диэн именно команда кыайар. Бити көрбүтүм бул хас биирдии номинация командалар кыайалар. Холобур лучший лучший допустим социальный объект. Ол онно хайаан даҕаны заказчик бар, проектировщик бар, архитектор, онно подрядчик бар, строитель, да? Именно үһүөн Көмөлөөн. Көмөлөөн, өйдөһөн, вовремя нормально үлэлэһэн, хайаатахтарына биирдэ кыллар, объект тутуллар. Наһаа үчүгэй проект баар буолуон сөп. Гынан баран подрядчик куһаҕан баайдык тутуон сөп. И так заказчик тугу эрэ манна хайаан проектировщик өйдөөмүөн сөп да и так далее. Итинник именно эйгэ хамаанданы өрө тутар дьон бэйэ-бэйэтин кытта кэпсэтэн, тапсан, үлэлээн бу маннык үчүгэй объект. Ол иһин били конвертка оннук били барытын ааҕыахтаах. Аха, хас даҕаны строка баара дии. Холобур, биир объект. Ити даже проспект Ленина ыллаан көрдөххө, ити проспект Ленину хайаабыттара тупсарбыттара дии. Онно и дизайнердар бааллар, и проектировщиктар бааллар, и ынырык элбэх киһи илиитин ууран в итоге результат тахсар. Ону холобур архитектордар эрэ диэн буолбакка, именно командалар кыайалар. Холобур үчүгэй подрядчиктар диэн эмиэ наһаа үчүгэй дии. Хатаан кэлэн маннык бу үчүгэйдик качественно тутаннар, үчүгэй качественный материал, ровно проегы көрөннөр да. Били проект проект курдук туппаттар иҥин аһороҕор. Холобур, маннык дьүһүннээх, а там на выходе. Материал хоҕа да Или или хаччы били экономиканан. Вообще атын дьүһүн ылам биэлэр. А идеята бары хүтэ алар. Но. Диэбит курдук. Ол иһин ити эйгэ итинник түмсүүнү продвигает. Давайте вместе маннык түмсэммит качественно оҥоруохха диэн. Архитектордары истиэххэ диэн тоҕо кинилэр специально онно үөрэммит профессионаллар, аны чувствуйдур, ону көрөр дьоннор да. Уна проект бар буоллаҕына үчүгэй. Ол проега хоох эмиэ туталлар эбит. Мээнэ мээнэ маннык. Качество да қаплайын. Аха, уна эйгэ идеята бу маннык тутуохха хөп үчөйдөрү көрдөрөр, на что обращаешь внимание, то и растет диэн бар дии. Тугу маннык бу үчүгэй баар эбит энэтин диэ соһуйбутум диэн саха хэригэр наһаа элбэх мин вообще соһуйбутум. Мин эмиэ соһуйбутум свое время. Тоҕо вообще архитектордары өйдөөн киирэн барбытым. Көрдөрөн киирэн барбыттара миэхэ. О, бу Майаҕа тутуллубут, там Покровскайга бу набережная оҥоһуллубут. Ону мин ийэм Тааттаҕа олорор холобур. Учуутал бээтин дэриэбинэтигэр. Мин ийэм тоҕо дэриэбинэҕэ олорон инник сквергэ сылдьыһыахтааҕай диэбит курдук да. Тоҕо? Кини учуутал, хамнастаах, бэйэтэ куоракка кэлэр биһиэхэ кофейняҕа сылдьарын наһаа сөбүлүүр. Тоҕом кини улууска сылдьан нормально кофе иһиэхтааҕай диэн токуйдуубун мин. Тоҕо мин онно ол туһугар үлэлээбиппиний? Инник гынаммын киирсэн киирэммит. Тоҕо уна тымтык эмиэ оннук. Тоҕо биһи улуустарга баар маҕаһыыннарбыт иһин вывескалара тоҕо аныгылыы буолуохтааҕай? Хайаан даҕаны ол Хин бир хачы барыылара. Хин бир ханна эрэ рекламная кампания сакаастыыллар мээнэ маннык. Тоҕо аныгылыы буолуохтааҕай? Тоҕо сахалыы буолуохтааҕай? Аны замечаешь, тымтыкка биһи тохтуһатыбыт. Хаҥа брендер, хахалыы бренд, харьер баар брендер хахалыы аттыһатыбыт. Тоҕо диэтэр в свое время американец, ну, английскай баа буолаабыт торта. Аны киһи саха хэрийэр американец кэлэр, уонна арай дэриэбинэн баран иһэр барыта английскайдыы названиелар. Ону өйдөөбөт по. Тоҕо биһи саха сирэ эрээрибит. Уна кыдьык Казахстан миигин эмиэ дэлбиннэ төбөбүн маннык сайыннарбыта. Казахтар били бэйэлэрин айдентикаларын өрө туталлар дии. Тох баар крутой рестораннара барда казахты. Үчүгэй аныгылыы проектора казахты аттах. И они это несут гордо. Мин санаабар хахалар биһиэми нуппухтунаады диэн. Онто билигин оннук туох баабыта сахалыы оҕолор ааттан дьоннор ааттан Үчүгэй баай тренд. Сахалыы бренд даҕаны Биһи бээбит инник эмиэ үлэлиирбитигэр сахалыы хайыһатыбыт. Үчүгэй баай тренд. Онтон билиҥҥи бу оскуолаҕа сылдьар үөрэнэр оҕолор хайдах дьоннор буолан тахалар диэби курдук. Хайдара мин оҕом холобура ити ол же саха омук таҥаһын сөбүлүүр, мин сахалыы музыканы истэр, мин сахалыы музыканы истэр хиджарыым буолар. Мин эппэппин бүгүнэхэ. Аны жидор кыратын истэр, мен сахабын ин диирин, сахалыы ылырыллыырин. Типа интриһинэй ба. Типа не все биһигиннээҕэр өссө саха тылын фанаттыыр дьоннор баар буолаллара дуу кэлэн иһэллэр дуу хайдах дуу киһи эмиэ хайыыр аһаа долгуйар тыл боппуруоһа эмиэ туох эмиэ даҕаны муода курдук типа били эдэр ыччаттар интириэһиргииллэр үөрэтэллэр диэбит курдук эмиэ даҕаны билбэтим хайдах буолара Оту чубаатыран дии баар аһаа шөбай эн биһиэхэ Михаил Николаев дьайбыты диэн өйдүүгүн айдан ба Онно холор биһи төрөппүттэрбит оскуолабыт да. Мин холор Тааттаҕа улааппыт буоламмын миэхэ это вшито буолаа дии. Уонна бу көрүсөн училы саҥаран киттээхтик саҥара олоробун сөп. Ол үрдүнэн. Гынан баран мен холо таатаа бардым ыраастык хаҥырабын дьому кытыра ыраастык киһи оннук гынар эбит. Хорох дьоннорго холобур хуох этэ оннук. Буруйдара хуох кинер. Нуччалыы итилиннэхтэрэ дии. Оннук бо. Ону биһи холобур ити Алматы ыһыаҕын оҥорорбутугар улахан баа хамаанда үлэлиир. 170-тан таха киһи үлэлээбитэ кэнники ыһыахха. Киһи онтон бары хахалы хаҥарар дьоннор буотах, ыччаттар буотах. Ону биһи подходпут туох диэн. Эн кинини оо хатаан хахалы хаҥарбаккын диэн. Ну, это странное поведение. Хирей харах анньа А, хирей харах вообще не Кто такой, чтобы сирей харах анньа? Холобур да, биһи идеябыт, ой, кэл, давай с нами. И онну кыдьаннар кинер сахалара таққар. Ыһыахтарыяннар, онна наһалбах киһи интерес, аха тылын үөрэтэр интириэһи үөскээбитэ, онлайн наһалбах киһи үөрэтэр, үөрэтэр буолан эрэр. Ким да кинилэри үөхпэт даҕаны, мөхпөт да, баттаабат даҕаны. Наоборот, ой, наһаа үчүгэй дии. Типа били буккутан хахалыы хаҥарар оҕолор бааллар бата. Ону дьэ дьэ бу оҕо буккутан тип хахалыы хаҥарар. Ону киһиҥ башша хахатылын быраҕан баран нууччалыы лучше. Мотивация төһүтэ Мотивация төһүтэ алан Ону биһи раз это всегда өйдүөхпүтүн наада хахалар. Бэбит. Ини кытан бүтүөхпүтүн наада. Оҕолору, улахан дьону, мин хаастыы дьоннор, миитте улахан дьоннор ону гыналлар холоо. Наһаа киһи сахалар Аха тылын хатан хаҥарбаттар, гынан баран дууһалара туох баар куттара сүрдэрэ да тардыһар. Мин сахабын диэн билэллэр. Хаха диэн тылы эрэ хаҥарыы буотах мин хатаабар хаха диэн хаха буолар диэн туох даже ценность. Онтон нуччалыы хаҥарар буоллаххына хахалы токуйдууруҥ аччыбба. Хахалы токуй диэн тугуй оччоҕо? Бэппин эмиэ холу хахалы по-любому хахалы такой мин. Онтон нуччалыы кэситэр буллаххына ты же били маны өйгүн ханаагын нуччалыы излагайдыр булааммыта. Мин ини тебин. Типа мин ханаабын хахалы тирердебин. Нуччалыы буотах. Вот. Отон аха. Оно этем ду хайдах билбэтим. Имир тылбытын сайыннарар, тарҕатар үлэ оҥоруохха хайаан да наада. Оронно бүгүн тыл диэбиккэ ыллым. Бүгүн оҕом утреннигэр сырыттым. Онно впервые били кини короче атын школаҕа көстө быйыл. Онно кылааһа нуччалыы кылаас. Аха. Ону мин били чэ оҕом сахалыы үчүгүйдүк саҥарар. Умно хоҕа сылдьыаҕа диэбиккит. Ону утренникка ол класстарыгар киирэ сырыттым. Онно вайб машатын, короче. Нуччалыы кэстэллэр. Өйдүүбүн. Мин хахалыы маннык туох Имин токуйга түһөм. Мин бу оҕобун хайдах маннык нуччалыы тыллаах классы киллэрэн бистибини. Эмиэ токкуга түһөмүт. Хылдьа диэн бараммын типа сыспыппын что ли типа. Но осколота шей была. Бетеллere хайыллара шей, турар хире шей, барта плюс была де. Но билигин саха тыла хоҕун иһин миэхэ билигин улахан вопрос Вопрос. Мен племянниктардаахпын бэйэм оҕолорум пока хоқтар. Ягынгаҕа үөрэнэллэр. Уонна хадда эрэ тыл эрэ диэн боппуруос буотах ээ. Хадда эрэ бээлэрин маннык эйгэлэригэр сылдьар курдуктарын көрдөхпүнэ. Хас понедельник аайы хахалы таҥас кэтэннэр кумстуу бараллар индия курдук. Мин тугу сөбүлүүбүн. Ол оҕом тоҕ чыныйтабы осколобутар ыһыах болар да индия типа быйыл ыһыах болар да Еще вопрос. Ага, ну оҕом типа ыһыах баҕарар типа это прикольно было де. Оны билбэтим диибин буолла де. Пятая школа. А, мин иин хай диибин мин эмиэ долгуйуом этэ. Аха, онтон Дома эппиэтим хоох эмиэ. Аха, оны мин саха гимназияга лиһиртаҕым де. Он наһаа вообще наһаа холобур. Ата еганганы ми билебин эмиэ шей манык Эйгэ бар. Вайб ата мин эйгэ бар. Эйгэ бар. Хахалы тыын бар. Аха, хахалы тыын бар. Ол хантах та манык Улустарга эмиэ бар. Аха, улустарга бар була. Оны манык хаябат, бериллибет Типа курдук неосязаемо. Олох дьикти дии. Аха, ол иһин Саха мэджик. Диэби курдук. Английскайдыы не гамаранка джик туох эрэ баар аньек алыптаах. Уна эн киһилинээн дьоҥҥун кытта чугас дьоҥҥун кытта хахылыы даже көстөр наһаа үчүгэй Туспа атын ураты дьэ. Вообще атын батта хахалы кыстыр. Оннук була. Ата хим оннук ба. Бээн Любой дьоҥҥун, любой тылга дьиэ оннук була. кэргэҥҥин, чугас дьоҥҥун кытта хахалыы. Хахалыы юмор бар баттасса. Аха. Хатан О, переводтаммат батта. хахалыы юмор диэн жесткай ба. Аха. Хатан киһи тылбаста Аха, Не оны маннык объяснишь даже. хаха тыла маннык тонкай баайы тохтардаах. Хаддара Междометие дии курдук фразалар бааллар. иккердерен этээһиннээр деген хаддара оннук хаха тыла юмора шөй Аха, баайы. үчүгэй баайы. Уна мин ити тохтун аҕам Барахсан 2017 сыллаах бу иһиттэн туораабыта. Кини Туора Күөлгэ Тааттаҕа оскуола директора этэ. Үйэтин сааһын тухары бэйэтин төрөөбүт дойдутуттан ханна даҕаны халбаннаабакка ийэм көһө сатаабытын кини не вариант диэн курдук киһи этэ. Таатта улаа дии. Онно тох аҕам онно кини көлүөнэтэ, кини доҕотторо. Билигин ханыыбын сөп, табаарыстара гин доҕотторо. Наһаа саҥараллар сахалыы. Кини наһаа саҥарар этэ, уна кини табаарыстар наһаа саҥараллар. Киһи исти уу курдук истэ-истэ олороххун баараан. Таттаҕа тиийэҕин хөп, эдьиийдэр, убайдар итинник хаҥаралларын киһи истэ-истэ олорон мынык туох курдук киирэр олох. Киириэхтээн курдук. Киириэхтээн курдук киирэр. Ото мынык сыр тохтугун батта тыл тыл истэҕин. Мин холобура билигин часто дьоммор бардахпына били маннык өйдөөбөт тылларбын иин тутталлар. Тох сетин ити ана быһаарар. А, все уже манна в копилку. Аны диалект барбытта. Носители. Ага, носители. Эһээм эмиэ наһаа араастык саҕарар этэ. Били 11 иньэ, он ордугуна биир иньэ курдук саҕарар этэ. Киһи билин ханаадааҕына ыпыраастык саҥараллар. Уна Тааттаҕа мин тоҕо сынньанабын хасыраай бардахпына. Ол быыһыгар ол тылтан даҕаны быһыылаах. Мээнэ сылдьаҕын. Уна эн ыраас тыл истэҕин. Уонна онно сылдьаҥҥынан туоххунан барытынан сынньанан кэлэҕин. Ону кулгааххар ол оннук туох курдук киирэр. Ырыа курдук киирэр. Ырыа мүөт курдук. Мүөт курдук киирэр. Дьикти инник туох эрэ баар. Аха, оҕолор сахалыы саҥараллар, кыра оҕолор сахалыы саҥараллар. Наһаа минньигэс дии. Киһи наһаа үөрэр дии, истэ-истэ вообще. Туохха соцсетька биир уол оҕо баар дии мааматын кытта туора маҕаһыыҥҥа баран кэлэр тохту башыга көрө көйөҕө уонна уу сахалыы саҥарар как будто по сценарию. Вообще ман сымыйа курдук короче. Эс бу постанова вот диэбит сценка онньур курдук уу сахалыы саҥарар короче аж странно было диэбит курдук прикольно. Прикольно. Кимнеден Туох диэн өйдөөтүм мин ити особенно Казахстаҥҥа сылдьаммыт сап ити биһи ыһыаҕы атын омуктарга тиэрдэ сатыыбыт Бэйэбит эрэ ол хахаларга эрэ диэн буотах, биһиги ыһыах идеятын, ыһыах сыаннаһын вообще ЮНЕСКОҕа киллэрбит киһи диэн идея бар. Киллэриэххэйин эрэ бары холбоһоммут баһаалыста ыһыаҕы. Ото ыһыах Нематериальное наследие. ЮНЕСКО тохтох ЮНЕСКО столбы киирэ сылдьар, олоҥхо киирэ сылдьар. Холобур. Ыһыах киирэ илик. Ото маннык тугу оһохайы отдельно киирэ илик да? Хох. Элбэх ыһыах ЮНЕСКО тохтох киириэхтээх ваш сыанастары тугуй? Аҕыханала. Нематериальное наследие диэн баар. Ону монголлар ону кымтар бээлэрин традицияларын нематериальное наследие ЮНЕСКО киллэрбиттэр. Ча биһи спокойно кириэхтээх Аа, то биһи эмиэ кирсиэхпитин наада дии саныыбын. Тоннугу токуйдубут биһи. Ону мин санаабар онно ол мин эрэ инньэм бодах биһи түмсэммит, бары ол туһугар үллээммит киллэриэхпитин наада дии саныыбын. Тугу кэсэн? Ыһыах ыныр куртой буола бата. Ыһыах ыһыах Хылта хыла. Хахалы таҥастаах кыргыттар, уолаттар, вообще. Уонна ыһыах уникальная. Олох ураты хэп. Биһиэхэ сахаларга тоҕо ли биһи ыраах буоламмыт дуу. Бэйэ-бэйэбитигэр маннык өппүпү потамары нахалар туспа хайара туспа туора. Туспа бэйэ эйгэ экосистема короче. Оннук буолан дуу биһиги олох төрүттэрбититтэн ыһыах былыргы сиэрбит-томмут сохранилось хаалбыт. До мелочей, до деталей. Өтөхтөн соторутаада таҕастахпыт дии курдук буолла этэ. Онтукайбыт баар эбит биһиэхэ. Уна ону биһиги ыламмыт үчүгэй баайтык олох маннык хүтэрбэккэбит дальше тиэрдэхпитин наада. Уонна даже мин ханаабар аан дойдуга таһаарыахха наада. Но. Аха. Ону гына хатыыбыт биһиги Казахстаҥҥа. Холобур, биһи бэйэбит эрэ хахаларбыт эрэ дьонноругар ыһыах буолар кэлин диэбэппит ээ. Биһи там хаамай крутой медиалары талламмыт, статья таһаарабыт, ыһыах традицияларын туһунан кэпсиибит, каноннарын туһунан кэпсиибит, саха норуотун тоҕо маннык тоҕо ыһыах интэриэһинэйин, тоҕо үчүгэйдээҕин кэлэн көрүссүн диэбит. Ону мин туох этээри гыммытым идея эн сахаҕын бэйэн бэйэн сахаҕын бэйэн бэйэҕэр таптыыр буоллаххына, көрөр, убаастыыр буоллаххына, атын омугу эмиэ сатаан убаастыыр кыахтаах буолаан диэн. Идея Бастаан бэйэҕин диэбит Аны били этэллэр бит, ээлэр сахалар, наар сахалар токуйдуулар бээлэр эрэ диэбит курдук да. Наоборот, эн мин саха Айдын аты холобур саха режиссера. Ан атын сиргэ барар, бэйэтин традициятын билэр, тылын билэр, культуратын билэр, өссө киинэ оҥорор да, индустрия хайнар. Уна холобур кими кытта көрсөҕүн, индуһу кытта көрсөҕүн. Үчүгэй баҕайытык кэпсэтиэҕин дии саныыбын. Тоҕо диэтэр эн бэйэҕин билэҕин. Уонна атын киһини эмиэ интэриэһиргээн истиэххин сөп. Уонна эн бэйэн миэстэҕэр туруораҕын була. Индус эмиэ биһи курдук улааттаҕа дии Индияҕа бэйэтэ традицияла убастыгын. Кини эйигин убастыр буллаан эн кинини убастыр булаан хараан. Ону курдук. Ону биле сыыһа толкуй баар дии саныыбын мин санаабар наһаа саха да саха типа бэйэлэрин национальностарын хайдыларын диye кыратык да өрө көтөҕөллөр атын омуктары баттыыллар никкем буатаах мин наоборот нуччалар барда куһаан индир сыыһа дии саныыбын или любой омук Это любой омукка обобщайдыр сыыһа вообще маарыҥҥы тема тагыннаха маарыҥҥы тема любой омукка омуктары барылын ылаҥҥын куһаан диир хайдах вообще. Ол хахалар бары куһааннар диye курдук сыыһа отта. Ону курдук плайы. Ол иһин мин санаабар биһи төһөнөн бэйбэ культурабытын, тылбытын, бэйэбитин убастыбыт, оччоҕо хатаан атын омуктары эмиэ аҕаран бастыбыт диye курдук. Истэбит хатаан. Аа, кинилэр эмиэ бэйэлэрэ тыллаахтар. Казахтар инник гыналлар диye. Мин Алматыга ону бэйэбэр тусуйдаабытым. Хайыллар миигин казашка дьаһаныллар булаан. Казахты кыстан киирэн бараллар. Ону мин этэр булаам я не понимаю диэн. Ону кыһыран кадыра маннык хайыллар. То хайдах билбэккиний бээн тылгын диэн курдук. Ону митер булаам мин мин сахабын. И я знаю свой язык саха диир булаам. И этим эрэ сразу үөрэ түһэллэр. А, к тебе никаких вопросов. Ты вот свой родной знаешь, конечно, типа, ты не обязана знать казахский. Вообще разговор по-другому идет. Но если я говорю, что я вот саха, я знаю свой язык, у них сразу все меняется. И они понимают меня, потому что кинер тохплади. Бэлэн казахтарын тылын билэллэр. Ол ата кини, уна атын ол саха тылын бэтте батта. Холобур. Ол иһин өйдүүллэр була. А, кини бээтин тылын билэр, все, типа. Ону курдук. Короче, инник позиция Казахстаҥҥа олорбут икки сылым холон миэхэ инник наһальбах тохтору биэхтэ. Өйдөөбүтүн диэбит курдук. Элбэх бааны өйдөөбүтүм уонна ыһыаҕы тоҕо биһи оҥорбуппутуй да. Казахтар аан дойдуга 19 мөлүйүөннэр. Биһи биһи төс Биһи 5 5 тыһыынчаттан кырабыт. Тысяча. Ону оннук оннук атын омукка тиийэҥин силбэ мынык алгыс алтыһаҥҥын ону өссө күскөйдөөн аны аһаатар бэйэбит курдук тюрктар да. Ону наһаа соһуйбутум. Ата өссө күскэ били остро өйдүгүн атын дойдуга сылдьаҥҥын ахан мынык национальнай тугун естественным образом хайыр били күүһүрэр диэбит курдук. Саханы бээҕин таптыырын диэ курда. Оттон эн саха буоларгын чувствуйдугун. Мин хахабын диэ курдук. Бастакы хырыым Москваҕа эмиэ оннук өйдөөбүтүм. Тааттаттан эмискэ Москваҕа буолаллаам диэ. Ону вот эмин мин группниктарым чөбаа олор этэ. Лора, скажи что-нибудь на своем родном. Я говорю, хахалы тугар этэмин. Ой, как красиво, интересно диэ да. Ону мин хыдьан мин Токуйдаан киирэн барбытым. Окчик бии сахалар нырк интэриэһинэй омук эбиппит больше. Маамам такка-такка иһири аһатар диэбит курдук да. Мин оннукка улааттаҕым дии. Уотун аһатар, алаадьы астыыр, туох эрэ буоллара да диэбит курдук. Для нас это база. Ди. Оннук ба. Таатта граництар баран иһэммит тохтуубуттан туда-сюда. Ыһыахпытыгар алгыс ылабыттан. База ди. Ага, конечно. А ону кэссиибин дьоннор вообще Наһаа сөҕөллөр. Тыы диэ курдук. Диэ курдук аһаа. Аны бэйэбит тыллаахпыт убайдарым эчидэрим күлэ хахалык истэбит. Наһаа сөҕөн истэллэр бile. Чё чё там говорите диэ курдук. Ону именно Москваҕа дьоммун бастакыбын ой биһи уникальный баайы кыдьык омук эбиппит диэн бастакыбын өйдөөбүтүм. Тааттаттан бардаҕым диэн. Ойоҕостон бile көрөм типа. Онтон Казахстаҥҥа бар уже улаатан бармадаҕым дии. Онно өссө күүстээхтик киирдээри, онно уже проект буолбута. Кыдьык братский народ диэби курдук жестко баар это. Хаттара маннык даже канабисикеп ол көрсөт тэппитэ. Кэсэппитэ уонна Короче, у вас жестко алматийский вайб диир булаан Короче, биллээриҥ баабын туда-сюда, короче, дальше давай бисиэхэ диэби курдук. Ол түнэн кинер наһаа маладьыстыр. Типа хахабын диэтиҥ даҕаны уже хадара о брат диэбит курдук типа Ону бии бары барта шөй диэбит ото ол иһин бии ол хасараты хинчики ыһык оҥоробох ну мусульманский де диэбит курдук дьиҥ-дьиҥинэ Аха. Тоҕо диэтэр кинилэр биһигини өйүүллэр. Оттон маннык хотя бы хайаабаттар. Туораппаттар. Туораппаттар, аха, онно өйдүүллэр булаа дии эмиэ. Биһи курдук народ. Этэмин диэн бэйэн бэйэҕин өйдүүр булаххына атын дьону хатаан өйдүөххүн сөп диэбит курдук. Мин оннук өйдөөбүтүм кэнники. Эн бэйэн тыллааххын билэҕин, оччоҕо атын киһи тыллааҕын эмиэ билэҕин. Убастыгын ону. Тимир кинини көрдөрөбү саҕана эһиги бары тигитту, хоға тигитту, хоға тигип буолаҕата. Хоға тигип, аха. Хауга тиге бахала. Бара тиитте. Хажукита. Хажам ба. Билет наха түргенник бүппүт. Башы 12 миң тегерди хайдахты. Олох мен тымтыктарым бар олох бары коллективно билети булпут офиска олороммут. Онно бисерик бу ди. Ошойдук бисерик. Оно нахатык хаyaаппыт. Олох ажиотаж это ди. Sold out. Ага, разы. Наша это. Шеба это. Оно мен ханабар это эти эти барта энергия. Киһи киһи хас битике тохтах ди жуба энергиялах энергиялах. Ол барыта тох бар айар үлэтигэр проекторга дьайар. Дьайан иһэр. Отонну курдук это типа киһэ дальше бардахпыт типа. Аха, аны дальше били хахалары кытта көрсөбүт, онно манна ханжан, онно ол бир бол Кырар кырарбын. Да мен все-таки хим бир эн YouTube блокка хадьар курдукпун диир бата колоскун иһиттахы блоккун кырар курдукпун диир бата Маша кыйын верден телевизорга хадьар курдукпун диир бата А, жиктива чувствует она хадер. Ну, в целом, били Тимир кине премьератынан били таарыччы көрсүспүччэ жиби курдук булаала була. Ну, бисси көрсүү боҕот это. Общий би браһанник Ол оҕорон түнэн барбыт курдук. онно түмсүүлээх баай быт ону баҕараллар. Анандас Китай город холобур уже уверенно бараҕын Ага. Да, городтар молодцы, ага. Вот на самом деле атын дойдуга бизнес арыйар туспа наһаа улахан ыарахаттардаах. Ага. Киһи соҕор, типа тиийэн уже онно хахалар туохтар ресторанна олорор Наһаа элбэх үлэттэн, наһаа элбэх били туохтан тахсар барьердары ааһаҕын. Гынан баран туох диэн курдук. Эмиэ барыта төбөҕөр буолаа дии. Табыллыбат диэтэххэ табыллыбат, табыллар диэтэххэ табыллар. Уонна везде дьоннор. Аны биһи наоборот туох диэбит курдук. Ити даже ыһыаҕы тэрийэрбитигэр наһаа элбэҕи куттаммыппыт ээ. Атын дойду вообще наһаа элбэх бэйэбит дьоммутун ыҥыраары сылдьабыт. Ответственность ылар былаан дии. Бэҕэр. Гынан баран ону куттанахха вообще тугу да оҥорбоккун очо олороҕун диэбит Хим биир смелость нахылтухатай. Хорсун. Хорсун ханаа киллэрэҥҥин эрэ оҥороҕун туора саҥаны. Таннык ба. Уна мин ханаабар хорсун санаа буоларыгар элбэх киһи тулалыыр дьону дьайалар. Өйүүр дьоннор баалбыктарын чэпчэки. Аннык ба. Соҕотох почти хитиспэккин. Вообще соҕотох. Ити эйгэни да оҥорорбутар, тымтыгы да оҥорорго, ол ыһыаҕы да оҥорорго любой проегы мин оҥорсорбор дьоннору эрэ кытта оҥоробун мин. Оннук ба. Миэхэ били киинэҕэ бастаан үлэлиирбэр Марианна Сегин хараас эппитэ. Киинэ это командная работа. Хоҕотох башшы үлэлиһэ ама делегируй все. Онтон лону Уна кыдьык көстөр киһи режиссер там да, но за кино же вообще огромная Ага, хылы команда булла дии. Киһи батта титры көрдөххө мин кэнники эти хаха киинэтин осунан киинени интэриэһиргиибит тымтыктар эмиэ наһаа интэриэһиргиилэр киинэ устуктарын бараллар киинэ устубуппут кстати бу хайын короткометражный ыһыаҕы кытта мин кэлин тиийбэтэҕим премьератыгар кэлиэххин наада как-нибудь видео арт диэн курдук видео арт ол онно били киинэни осунан интэриэһиргээн көрөн ныры килбэх үлэттэн тахсар диэ биһи ол үстэн таха мөнүүтэ устаары контент да хрон площадкаҕа аҕуантан таха киһи баарда Алматы анныгар Ынырык элбэх оборудование, ынырык Марта да. Марк Катуконов, Костя, Костя Сыромятников. Ага, уолаттар. Аня Захарова. Аня. Все ваши. Ыһыахтар, аныр элбэх волонтер, утумнар биһигини өйөөбүттэрэ. Кинилэр өйөөннөр сыалам ол киинэ опсайынан олоххо киирбитэ. Марктаах бээлэрэ куппуттара да бээлэрин күүстэн. Марк вообще продюсер быһыытынан хаамай үчүгэй условия оҥорбута биһиэхэ барыбытыгар. Нахалар бары уһуллуннахтара дии. Съемочная площадка комфортный баа этэ. Ныр элбэх ыһыах команда төлөлөөбүтэ, волонтер төлөлөөбүттэрэ. Эмиэ барыта киһи түмсүүтүнэн биир киһи кыйбат. Оннук ба. Вообще кыйбат. Оннук ба. Уна эн именно онно уже үөрэҕим бытта. Холотоҕор табыллар дии. Онон хатаан дьоннору кытта тэҥҥэ можешь хотя бы это обсудить. Наша бытахта. Он бээн үөрэр олорон да ол. Тугу эрэ кыайаҕын да. И что, тип, миэхэ холобур оннук тохтон интэриэһинэй оһох диэбит курдук. Дьоло хаалбат. Антон эн кимниин эрэ хатаан тэҥҥэ үөрэҕин, хатаан маннык үлэстэҕин, наша иди. Онно эн бу маннык өйдүүгүн дьиҥнээхтии. Кыайдыбыт, хоттубут, бу хатаатыбыт, эйгэни холобур оҥордубут, бу элбэх киһи оҥордо. Нырык элбэх киһи оҥорор. Хас биирдии тохтон курдук да. Уот туруорааччытан, режиссертан, сценарийтан, пост суруйар кыргыттартан хаҕалаан диэбит бары үлэлииллэр ба. Оннук ба. Типа задача заразить маннык идеи диэбит Зарази гынар дьоннор бааллар. Зарази гынахха наада. Но ол зарази гынаргар мин тох диэн санаатым. Хыманан зарази гымакын хадаан эми. Эн бээн итэҕэйэр буллаххына эн бээн искиттэн онно умайаҕын хэп дьиҥнэхтии умайаҕын. Ол дьиҥнэхтии умайаргын дьоннор акаарылар буотах буоллаа дии. Дьон өйдөөх хас биирдии киһи өйдөөх. Чувствуйдулар ол энергияны а бу кини хыманаабат дьикти итэҕэйэр онно. И так это все и работает. Миэхэ били мастер-класс курдук ыытааччым, били киинэ хайдах устан хаҕылыга диэби курдук. Онно ол этээччим. Эн киинэҕэр ыҥырбыт табаарыһын уһулла кэлбэтэх буоллаҕына, ну, ваши типа съемкан табыллыбатах буоллаҕына, эн эрэ буруйдаахын. Потому что эн кинигин заразигын батахын. Эмиэ коммуникация көр. Интересный кэсээбэтэхин типа. Эн кэпсэтэҥҥин эмиэ маннык тириэрдэҥҥин хатан тириэрдибэтэххин кыдьык аха аха ол эн эм эм буруйум була эм буруйум холобур тем более проегы эн запускайдыр була мин эмиэ ону өйдүүбүн холобур биһи хүрээдьүү диимэттэн мин хүрээдьээччи хочется били атын дьону буруйдахманаани на самом деле это ты не донесла ты что-то не сделала ты тут поленилась ну это очевидно диэбит курдук ону холобур төһөнөн элбэх проект оҥороҕун уонна элбэх дьону мунньаҕын да эйиэхэ холобур онтон махтаналлар иин хайыыллар это все эниме режиссер киинэ киһитэ блогер билэрим буолла дьэ баайы эмоции там когда ой табыллар иин это самый но за этим стоит же элбэх үлэ уна то что ты взял ответственность да ол баха мы жесткая Хорох дьон ону өссөйдөөбөттөр то что петнес ламман түннэри күнүстэ туйбаккаҕан үлэлээҥҥин возможность хаччы туох булаҥҥын да дьоннору зарядтааҥҥын уна биһи ол эмиэ киинэ сиинэ фестивальга үчүгдүк хайаабатыбыт диэ тугун сөбүлээбитим оно көстөр этэ эн тула дьоннор мустууттара айтылаах эмиэ онно маннык чэпчэки атмосфераҕа эн маннык туоххар дьоннор хайдара мустубуттар көстөр этэ Ото ну курдук аха типа Геликс Макс жаар типа Вася бар инде курдук була аха типа хадер кыджик ону Люба Борисова типа Никандр Эрсана Аккотор барта ми тавастыр була дебир аха ону барта маннык ону хадера курдук Ону оҥороору эмиэ холобур хайаатааммыттан толкуйдуугун, онтон эмиэ дьоннору кытта түмсэҕин, үлэлиигин, ответственность ылаҕын, табыллыа табыллыбат эмиэ барыта эйиэнэ ыллаа дии. Уонна то, что архитекторы кытта мустууккут, намаада айталаа кытары чубайда. Именно это. Бу уосана подкаст вообще багар башы боло хохоға эти кинофестиваль оҥон это боло мехонна били магараска хас даҕаны арт-объект баар. Это арт-объект буолар площадкалар быт деген наһаа үчүгэйдэр. Именно со вкусом оҥоһоллор короче. Онну ол олунна эн били киэһэ буолун, хасыарда буолун, күнүс буолун хааман иһэҥҥин ону көрөҕүн, оны астынаҕын. Ол площадка араастаан күн хасырдатыгар, киэһэтигэр, закатка көрөҕүн, ардах кэмигэр хаардааҕын көрөҕүн, хаара оһоҕун, күһүҥҥүтүн көрөҕүн. Оҕолор ньуһдьаллар. Оҕолор ньуһдьаллар, ону хаддара оннук мин киинэ курдук олоробун диэбит курдук эмиэ баар буолар. Типа, наһаа үчүгэй, типа, бу маннык архитектура баара наһаа үчүгэй диэбит курдук капайдаан капайдаан онтон бэйэм стал частью этого диэбит курдук була була де фестиваль оҥороппут айтылаах үллээтилэн наһаа үчүгэй хахам хирэ бэйэм маҕараһым нурушее пространство буолаабыт типа хаска көрөҕүн ханна эрэ маны Аляска эн курдук да хана халах били синэх курдук сидиэби курдук онтон ити сайдам глэмпинга тиийдибит маҕараска гостиницалар баар эмиэ красота бу мин Инна биһиги хеллэһэн юртибит холобура. Билигин анан рык шейхир буолан. Ол иһин булан баарам. Аха. Оны били сайды бөҕөтө. Оны тем более эгге премия наһаа шүйдүк буолла. Наһаа бөх тутуу бөҕөтө бар. Ол иһин ол иһин бу манна бу Джон Биллин дьоҥҥо кэпсиэххэ диэн анаан подкаст оҥоруппут. Хин шите хин тутуора маары Туора маара барбыт кэллибит аҕай халбарыы баҕата буолла. Баҕар мантааһанан көннөрүөхпүт атаак сыалам хин кэсэтии таҕыста. Оннуттан сайдыыны. Ситиһилээх өссө улахан проекттары кыдьык ыһыаҕы туохха киллэриэххэ наада ЮНЕСКО. Да. Диэбит курдук. ЮНЕСКО киллэриэхпитин наада хахалар. Диэбит курдук. Оннуттан хин кэпсэтиэхтээхпин кэпсэттим диэбит курдук. Онон баҕар көрөөччүлэргэ өссө тугу эрэ маннык толкуй хана баҕар этиэххин баҕарарым буолуо. Наһаа долгутуулаах дии. Ата оннук. Тор оннук оттон единый туора түмүккэ давай өссө кэлэки биримэлээхпит диэбит курдук. То мин эйиэхэ бастатан да махтанабын. Маны кэстиаспытар эйинин хандара кэстэ олорохпун курдук. Мин ону ол кино в лесу уже өйдөөбүтүм. Кэсээн киирэн буолбуккар маннык хадара энергияҕын. Ол кэннэ ити эйгэни өйдөөҥҥүн, өйөөҥҥүн үчүгэй баайдык амбассадордаабыккын мин наһаа саналыбын. Мин эрэ уотах, биһи большая команда да, команда, эйгэ команда барыта маннык амбассадорбутун наһаа махтанабыт. Ити социальный вклад, социальная ответственность. Оннук ба. Ага. Тугу диэхпин баҕарабыный? Хаҥа кэлэр иһэн бу хаҥа жыл кэнтэ тахар дии. Хаҥа жыл кэнтэ тахар. Та иһин бир саҥа жылына. Кэлбит хаҥа жылына. Туох диэбит курдук. Аха. Хатан түпсэ үөрэниэххэ. Биһи мин холобур бэйэммит киһибин. Уну биһи командабыт оннук тымтыктар. Хатан ник түмсэммит же бай проекторы оҥороммут, бэйэбитигэр өйөөммүт. Уна мин тохтуйукут сахалары биһиги бэйэбит эрэ испитигэр буккулла сылдьыбакка биһи имиджпытын как нации, как народа и вообще как тохта республике атын эйгэҕэ таһаарар токуйдохпутун наада больше. Киинэ таҕыста дии. Таххан иһэр. IT таххыбыта да. Эни курдук музыка таххан наада, художниктарбыт тахсахтарын наада. Эти тох баар дизайнердарбыт айар тутар дьоммут бары тахыахтарын архитектордар хайаан да тахсахтарын наада. Онно биһи ол иһин бэйэ-бэйэбитин кытта маннык хайаабаккабыт лучше түмсэн бараммыт боростой баа идея по идее баҕар идеалистичный мин онно итэҕэйэбин элбэх киһи буолун биһи лучше онно үлэлиэхтээхпит диэн ол ыһыах тэрийэн ол ЮНЕСКОҕа үлэлээн ол киинэ оҥорон нук маннык фестиваллары оҥорон диэбит курдук ону баҕарар дьоннор бааллар хатаан түмсүөххэйин уонна элбэх үлэлиирбит наһаа элбэх диэн вот биһи поколение ону өйдөөбүт уонна билигин уже сааспыт позволяет энергиябыт позволяет хамнаныхпытын успейдаан хаалыхпытын сөп уонна самое главное таска үлэлиибит уонна главное улуустары эмиэ хайыннарыаххайын улуустары улуустарга проект оҥороххойн холобур эн курдук киинэ фестиваль оҥороххо горныйга биһи курдук экспедиция тааттаҕа оҥороххойн туох баар улуустарга инник объектар тутуллан истиннэр ол барыта үлэлиир көмөлөһөр холобур улууска элбэх ыччат Горнайга холобур мин Горнайга иккиспин бараадьыбытым итиэн фестивальга Маҕараска бастакыбын диэбит курдук да типа дьоннор фестиваль оҥороммут аха дьоннор оннугунан өйдүүллэр им бу типа одуну фест куорат оҕолоро кэлэннэр онно оннук бай туоххаан хаалбыта миэхэ Маҕарас туһунан онно курдук биһи сахалар улуустара хайыннарыхпытын наада улуу ханаан көрүҥүтүм улууска ким да уһуох буоллан ханырк хаһыраха хүрэ буолан бүтэн ол иһин улуустарга элбэх баҕайы аныгы проектор оҥорохайнан не былыргы мынык баран иһэрин курдук да хох именно аныгытык уже бэйэбит навыктарбытынан креативпытынан там кыахпытынан түмсэммит инник аныгылыы форматтаах дьоммутугар оннотон сирбитиэ диэ курдук. Хадыр аннук таска онно искэ эмиэ, только улуска эмиэ. Сайды, сайды, сайды. Оннук халгы хайдан иһэ хайын диэбит курдук тиэ. Шөй бай тенденция хаддара маннык архитектура, осынан там креативная индустрия диэ Креативная индустрия, ага. Газ вообще. Чэ доҕоттор, бу подкастпыт этэҥҥэ түмүктэннэ. Бииригэ түгэ қарлы тиибит буллахытына улахан махтал, лайкта турорун, комментарийда хоруйун доҕотторгутун кытта үллэстиҥ. Оннаттан этэҥҥэ.